Hello, hello, nên đâm mở. Hello, hello. See, Sunday school teacher. Okay. Oh, yeah, yeah. Most welcome. Uh, so malam aragtaw, malam. Vantes, aragtaw, malam aragtaw. Come on, come on, come on. Kan kim lau ti sun kha, dam lau namiti program dang thon china maltelong kan se. Most welcome. Ani kha introduce kan to ta kte Vante VAN tio. Vante si Tyler University tu na thezo. Degree nga zo ma lak zo ma. Okay. Right. Very good. Very good. And tu na kom na ka Gospel Church. Sai Isaac te tio. Okay. Sima, atu kan thok ri lau kan thok lunch kan ai ti. Sang tu kha Jesse se. Tu kam first year guiding. Jadi sang tu kha thiên te kanang high school yang kum jana kontra. Jadi sang tu kha long pi road pi sorry. Casual ring sorry road pi. Ya road pi kha nang final sima. Pulai kat se. Jadi ruby kha final. Jadi si director kha di engu si di Angeli. Ni dam lawyer athelo di tisun. Ani si director kha MTH tem si jule tui MA toka Indianapolis Theological Seminary ka ide. Si jule dang meeting thon ra thelon. Jimin si tui kum kha kan dung kha masa kan thok zoi the session 1 to he session 2 si. Jun tui 2 to 6 kan ti tui kan tlai zoi ti nan okay ko mo 16. Okay ko ti. Right, good. And I li sin prok tiang sering ichna are dev ding ruang kan brick lagan nei picture. Then jole tui kani kha nikum ke ongoing to training kan di every month. Thara sung te kan to kha. Thara sung ki every month meeting kan nei tel 2 hours class ke man ka zip tel di jole document ka reading tampi kan nei assignment ka. Jadin kan to tel jole tu kum kha a che thi lo kha di road tui le thiên te le di sui bai tu sun ra lo. Atlung ba nan sim the mar thla sal the ma. Wow. Okay. All right.
จะกันช่วยตุยกุมค่า training กันตัวสมสารเลี้ยงในค่า follow เป็นมั้งจะช่วยกัน training ตัวดันก็จะแล้วอาจารย์เต้นที่เราอีกลองไกลลองสิ่งต่างๆตรงที่มีจะได้จนกัน document มันมีค่า Southern Baptist start teaching training กันบางอย่างมั้งจะช่วยสไลด์ทางกันจำหมายสเปนมั้งบอยปากันประเทศกันนุนักได้ตื้อสุนัขจานทรายเปกี้จงนี้นั่งมาเราเบียกนัวกันนี่ฮิตเบกี้สีทรีสเทรนนิ่งเดี๋ยวจะตู้โพลินยันจินกันจะถึงทับบีกี้จะเทตูริงลานั่งอินทีมตัวในฟ้าเลเต้โพลินมินาอุโพลในฟ้าเลโพลในที่สุดนั่นเลยมีนมีเมลกันในโซเชียลมีโพลซุ่มนักเอ็นงงี้ดึงทุนทุกทรานสิเทนักดิ่งจะตูริงลาอินทีมตัวดิ่งกันนุนักกันไม่กันเทียมเรามีกันจะเทเรามีสินั่งมาลองงี้เราถึงเราบ่มนักลงจังเทมีทักษะอันทันเทนาดิ่งจะตุทักกันสิเทนาดิ่งตัวสุนิกันจิโรนะมองวัดละนั่งยันจันมันสักครามันคุดาเราหลานจิสกริมินทักกันจำกันประเทศอาเมน alright อัสเลเซียงบีกินกันทักดิ่งมีเฮมาสบิกากันดุงกันสาวมีขาเจมุลติมีchecklist ขากันสาวสาลิงมั้งSunday school นั่นจุดดิ่งchecklist นั่นสาวเท่ามันนั่นตัวเท่ามั้งตัวจ้างงานเราเลยก็ดีที่กันตัวดูมีคิดจ้ากันงานเราเลยคือไม่นุ่งกันสิดีกว่ากันอย่างเราจะชนะที่มี checklist ที่นั่นตัวเทเลท่า not a false วันนั้นเรดินที่จะตินเตที่ checklist นั่นตัวเลท่าจุดเราเลยคือนักการตัวดีกว่า every professional training ที่กันตัวดีกว่ากันตั้มปีกันตัวเทวดีที่มีอันตัวเทวมีสินั่นตัวเทเลตั้มปีเราบอมนึงชนะที่มาสบิกาสินยังพอ checklist นั่นตัวเทวนั้นมาแต่ยังที่จานั้นมังดาโมหิมี checklist ค่ะในมังดาเราดีฉะนั้นคิมิคี folders ส่วนนั้น ready checklist นั่นมาตอนนั้น checks เลยค่ะ every week ค่ะหิมี printed and copy นั่น check มาสบิกายังสิกันทีมตัวยังสิกันจะตัว checklist ค่ะโอเคนั่นมาแต่กันทีมตัวน่ะมอมาสาจึงยังกันจะตัวเดียวคุยตอก church policy ดิยังเวก policy กันในที่มีที่สุนัข Sunday school ล่ะนั่นรวดตัวมีจูน่าหักจิตดิ่งลองขัดสลาวสุนัข organization society committee ถอยประเทศทูจิตดิ่งกันสิดีกากัน church ยังเวก policy กันในแต่ที่มันนัก arrival policy มั้งนายเปิดก็เทนตัวที่นั่น check ตัวจูอีไปจางๆเทงที่เวกข้างอ่ะเราเดี๋ยว professionalism ที่มันหากันตัวนี้กับประเทศรองบอลกันสนานประเทศนัดวันนึงกันสนาน Sunday School Teacher กุมขัดส่ง commitment กันในนั้นตีนึงจนนายเปิดก็เทนตัวนายเปิดก็เทตัวยังกระซิบตัวที่มีข้า policy พอข้านั่นจะเจริญสลงมาเดียวจุดสิ้นยังเวกินที่มีกัน charge in Sunday School จุดลายกับ security safety ทุกอย่างสิฟิล์มกุดตัวมี policy พอข้า you have to think again and again transportation policy ที่ kids policy ยังที่ทำ relationship ที่มีคือนั่นเช็คเรื่องตาสเลยค่ะอาจารย์เต็น policy จานั้นกล่าวลงมายังเวกินที่โตกับ Sunday School กันจุดที่กันจนยังเวกซี่กันชัดกันในมิตินั้นจะตาสละตั้มปีเราบอมหนึ่งปัจจุบันจน study material ก็ทีมตัวมั้ง preparation ที่ก็ทีมตัวมั้งก็เรื่องดิ้งพอลก็ทีมตัวมั้งยังมีพอลก็ทีมตัวมีหลักเกณฑ์ยังสิ the key point what am I going to teach today what's the take home what's the end goal the point one point ข้าจะหาตัวสุนัข the main key point ก็เรื่องดิ้งที่มีข้า review นั้นมาเท่านั้นจะเอาสารเลยชาจะสรุปมาที่นั่นแค่นั้นเฟลานะนั่นจะอุตส่าห์ตั้มปีเราบอมนี่ขมิค่ะ Sunday School นั่นสิลานะ assign curriculum เวกันกาแฟมั้งการ charge schedule นั่นในนิ่งตัวที่มัน Sunday School จิตกะดูเป่าจิริดูติกจานะดูเป่าจิริสลาว schedule กันเนี่ยกันเนี่ย material กันเนี่ยมีคือ every semester ค่ะตัวกุมจูนี่กุมตากันมั้งที่ semester first semester spring fall summer ยังกันจิริที่มีค่ะจุมันกุมกระจะส่งมาจะนี่รัว first week of the dayแต่ที่มันก็อันนี้เครื่องกับมันตัวมีค่า Good Friday คัน Christmas ทุกเวกันจะเลสือ is awkward สโลมาที่อ่ะข้ามีค่า curriculum เวกันก็จิรมาที่มีคะแนน check ตัวจู Am I following the curriculum the design the teacher following design ตัวพลันตัวเวกันจิรมาจะเราที่มีค่านั่น check ตัวจูค่ะจน Do I pray ท้าก็จำมั้งนั่น student พอลทั้งวันมินสันขานั้นจำได้มั้งจำเรา regular นั้นจำมั้ง
asal minan take lu minan sekan student Paul take lu te okay nazil lo okay nazil lo kasalan te nazil lai di kan kasalan silo le teacher training kan pek te ti na student ka minung payateng minan te minung he student tam tuk song mateng nan min sin te game kan kau remember his tadi mazan hi song marong kati jiang dan te zakat tama okay student kan ikan class at tumpi lo diga kan di kulusom tum tiang so ati har lo ding memorize di so minung nan kau le hai tian lo ko na kan hey ruby kan ti lo dang lo slow ma tiao kami ka minung kan ko diga kan min te kan ko te ding ti bi suma an nicknames yang tiang man kan te lo so na tha kanจะมี one by one min do ri tha kan jam tul jun arrival ka minute pe kan ti biak na thlang ding kan ti ka kan ni 15 minute biak inนายประกวด training ที่ก็สุดท้ายก็จะ15 minutes 8:45เบียงเชียงดังกันทีจุน่ะ transportation arrangement นั้นมาเต็มหมดนั้นมองเราสุดเลยสำหรับ transportation เราพูดตัวนี้ค่ะนั้นทีมตัวเชียร์จุลเดียว ahead of time เจียนะเบียงนั้นเทรนลานะทีมตัว checklist กันนั้นตัวจุลจนนั้นเทรนติกานั้นมาตรวจวัวสุดเบียงอิน cleaning พอเล่นเบียงอินค่ะเทียนไฟดิ้งนั้นมาตรวจวัวสุดนั้นเทรนเวทเทนเบียงอินค่ะน่าฮักสังหินเชียงไฟมาหมายมอมเวกมอกองสังมอลโคลัมเวกละสุเทวจิตยาวที่ดอกสุเหล่านานแค่ clean มอ paper มอน่าฮัก pol distraction อันที่ลงท้ายนักตัวดิ่งมอจนอันทรเซลนักทาง security ทางเสียงติกานั้นเช็คดิ่งตัววันนี้สม supply ตัวมีกระซิบนักดิ่งทาง Bible Sunday School กระซิบดิ่งทางเสียงกระซิบดิ่งมี curriculum subject กระซิบดิ่ง material นั้นมันมีตั้มพิมพ์ดิ่งที่เอา game ที่เวก ball จน toy drawing มอ picture มอเสียงหัดตัวที่บอลค่ะกันในกิมมติกานั้นเช็คเท่านั้นตัดลานะค่ะนั้นเช็คตัวหนึ่งกระซิบดูมีเสียงทางเตียกแกงมาอามุนแค่นุยกับฮิลที่ว่าค่ะ is unprofessional ก็ว่าค่ะมา zoom ตู้กันสินะกันจมเลยค่ะ we must do everything the high quality professional เพื่อนกันเรียนในคาที่พิมพ์จน music ที่ว่า Paul เด้ music instrument Paul แต่ที่มันน่ะ music กันสุดสลากันสุดดิ่ง Paul ค่ะตู้มีเทเลกันไหนมาเสียงกันสุดดิ่งที่ Paul ค่ะอติกจุดเดียเสียงกันสุดดิ่งทีมตัวนักคะแนนในดิ่งคาที่พิมพ์จน classroom อ่ะเด้นั่นเทนเวทนั่นเช็คลิสต์กันตุงขลักกันสิมโซมิสิน Sunday School อันดับลูกเวทแรกก็จูอีมูพารานดิ่งสิเดียวแรกก็จูนู่นปาทอยจับพายนู่นไปรักรวยมีดิ่งเบียอินนัดแข่งดิ่งที่อีมูเฟลเทลที่มิตรที่ได้ร้านดำนั่นหัวดาวอาศัย mood off สิที่เงียบเตี้ยวร้านดิ่งคำนี้นั่นมานู่นนั่นนี่ค่ะนั่นรักจีบายนั่นรัก welcoming เฮ้ยนั่นดำหมอเดียนั่นรักจีบาย welcomingอันนี้มันตุกลาสละจูอันนี้ค่ะนั่นคุกตานั่นบิลทูลเดียวสุดยอดจีบไปนั่นบุกแต่นั่นหักเตนสติค่ะอันมาเลเวลเตนนั่นเสียสารเทนิค่ะมูดค่ะอันมาเสียงแวกสกลัน negative tone condemning face นั่นเนี่ยเลยหมอเช่นนักสลวันมาค่ะ welcoming จิสุคริปลายนั่นสิสุดเดียวจนนั่นหักลองสโลนู่นเลยปานนักคลาสนู่นเลยปานเตียงค่ะเฮ้ยจีบไปนั่นบุกขถาสโลมาเดียว we don't care parents but we care วงเดียวเชื่องาเราสุดเดียวอันนู่นเลยปานเตียงค่ะจีบไปกันมือมีไม้ชาเตน hey we are working together ที่ค่ะนั่นตีดิ่งทีปีจนอะไรก็จะกันนี่จะเช็คอินกันตัวเราที่ sign in กันตัวเราเบียกันตุ่มปีพอเรา sign in กันตัวจูตัวนี้จะอินหิมฟาเตอร์ drop เบียกันตุ่มปีแต่ Sunday School นั่นจะเลยจูฮิตหิมฟาเตอร์ drop ที่ sign in กันตัวเตียงนู่นเลยปานเกย์มันกับฟันุกับฟ้าหิมิสันกิกรกเรตมีกับ sign ทูเตียงจูจะมีกันอัน pick up ติคลาขมิค่ะอันมาเรียน pick up ตัวจูนั่นเช็คเรื่องตัวอินจังเทสกันนี่ขันมั้งอินฮิตกับเบียกันน่าฮักเตอร์รักจิตที่มีเรตรักช่วยที่ขันนั้นจะเรื่องตัวมีคนเล่นซิมอนมานู่นเลยปานซิมติเตียงมั้งจนเรียเสียมีแต่ที่นั่นนู่นเลยไปกอกมีไม่จานละมานู่นเลยไปกอกมีสโลทินนาไล่การเทยเรียเสียนักในการเทยขมีพอลค่ะแต่ที่นั่นนู่นเลยไปที่สันติเวกสุงคัดที่ที่เวกมั้งสกุลละเราเลยมี peer pressure ว่าเสกขเวกละนั่นจะดิ่งอันมูตินนั่นจะสเลยขเวกค่ะ comfort ค่ะ extended in special นั่นหมาย connection นั่นตัวเทดิงกัตปีมั้งจนอติกจุดที่คลาสค่ะทักดึงคะแนนทุกปี delay เราดึงมินิปกติมันตายเราดึงคัตปีอติกจั่วคลาสทักเราดึงคัตปีมั้งค่ะ maintain your own standard of time keeping ค่ะนั่นจะถึงทุกปีจนจะบาบิลอนจะมีพอลค่ะเสียงติกนี้เสียงกันจะดึงที่มีค่ะอาจารย์เตี้ยนั่นจะทอสินค่ะมี curriculum ค่ะ flexibility นั่นในเขาดึงนั้นค่ะมีแต่นั่นเฟะที่คัตปีมั้งจน activity พอลค่ะนั่นตัวมีหัวมาค่ะที่นั่น goal ตัวนี้นั่นจะเป็น activity หมอมาค่ะ the Bible goals ว่าค่ะนั่นลุดปีเทริงหนึ่งค่ะที่ปี not just only activity but
เกมนั้นตัวมีค่าที่ยังมีฮาบาบอลทีมนั้นลุกปีดิ้งที่มีค่านั้นทีมตัวเจนิงคาที่ปีจนท่านั้นจำเที่ยวมาคลาสรูมถ้าจำดิ้งคาที่ปีจนสแน็คกันยังหาดื่มที่แบบพอรีลองคลานมอที่มีค่ากันเจ้าที่ปีจนยังหาในคลาสรูมสูงอ่ะfast eight ที่แบบคลาสตูลมอปะขัดที่มาอันตักซาดำกิมมอนาฮักบอลเล่นติกายังแบบกันแคร์ตูลมอ special แคร์ตูลมออันนี้ปวนอัตเลกที่แบบมอเจ้าติกา everyone is healthy อันดำมอที่เซลมอ abuse ตัวนั้นมอที่แบบค่ะนาฮักบอลค่ะ immediately นั้นมิดค่ะนั้นมิดกาวปีนั้นมันเรื่องตูลที่นักส์นาฮักค่ะ it's not just simply kids you have to watch the soul the spirit and the body อันนี้อันดำมอดำเราติกามิดนั้นเจ้าเรื่องค่ะที่ปีจนคลาสรูมประเทศติกา cleaning นั้นตัวเท่าหมดคลาสรูมเทติกาคลาสรูมเทติกานะฮักพอลินอันหมายอันเมสมีหัวหมดค่ะ bulletin note game tool นั้นมีหมดค่ะอันหมายเรื่องนักเรียนเรียนสายนี่ค่ะ is training สินั้นมัน training นั้นเป็นเรื่องค่ะที่ปีมิสิ trust ball น้อมส่วนเรื่องค่ะนั้นที่เราที่ปีค่ะมีคำว่า at least เบียกินปุ่มปีนั้น clean ลงมานั้นหมายนั้นน้อมแต่มีหมดค่ะจนนั้นมัน clean สายนี่ค่ะที่ปีเทียนไฟเตนั้นตามตาดิ่งที่ปีเมื่อสุดเลยเบียกินตินเตน cleaning procedure อันนี้ยังที่เบียกินน้อมกันล้นดิ่งที่ตาชิมนะน้อมค่ะคิดออกละมาเรียดเทเราจุดเดียวกันทันปั๊มที่อะไรเรานักเปียเรียดเทเราน้อมปุ่งอักเด็ดจุดสุดจะละที่สามารถกลาจะแรงกันน้อมปุ่งมันจะจังเทเลยสิวันนี้ก็จะแรงแล้วมีตัวเบียกอันนี้น้อมพอลละที่อาจารย์ชื่อมีเราหน้าหักเตเบิลนั่นสิริ cleaning ค่ะมิติมุเทมีจากมอลมีมุมค่ะมอลที่มีนั่น clean piece เลยหน้าหักเตเบิลทีนดัน training นั่นเปียกมิสเบียกันส่งอะเรื่องก็จะหน้าหักพอลที่เต้าคำปาระจ้าเวกลานงานเที่ยวจุดเดียวpaper one mess up bulletin poll and mess up ที่เวกพอลค่ะถ้ามีพอลค่ะ cleaning นั่นตัวปีเทมินค่ะที่ปีมิสจน light off ที่เวกพอล exit นักดิ่งอ่ะยังเวกหา tool มี light off tool เลยหน้าหักพอลริกาอันมีมุขลันตัวปีดิ่งค่ะที่ปีจนเฮมียังเราอัน pick up ตัวพอลกันทีมคนกันดุงอาศิมเจ้าที่หน้าหักเจ้าหา drop ตัว pick up ตัวพอลกันอันนู้นเลยป่ะอาศิที่มีนั่นไทยฟียงเราสุดเลยมีดังเมนอินเดย์ตัวมีดังเมนอินอัน pick up เจ้าวันสิที่นั่น verification นั่นตัวตัวเบียกอินตูมปีกลาสันนู้นเลยป่ะ drop ตัวเราอินนู้นเลยป่ะ permission เราอินอันส่งขัดอุณาขลันอัน pick up เทเราอย่างที่เราเห็นนะจู่ชาลาบิวสตัมตุกมันนั่นเทเขามีโซลมิทเราเทอันลานะ preparation กันตัวตัวเลยเจ้าอินอัน pick up จนอาศัย policy ค่ะนู้นเลยป่ะพอลนั้นไม่นั่นฟ้าเลยพอลนั้น pick up เราดิ้งสเลนนั้นช่วยเราดิ้งสเลนเจ้านั้นช่วยดิ้งที่กัน teacher นั้นซิมเชียตัวเขามีค่ะ policy กันเนี่ยตัวมิสกันนุ่งคลากันซิมเจ้าเดียวอะไรค่ะ checklist policy จัดตินเต็นน่าฮักกันจิตติกากันทีมตัวตัวมีเตสิ teaching one ค่ะกันเป็นจัดถูกมั้ยกันดูกันซิมจะมีกันเป็นกีร์สาลิง preparation ทีมตัวนักการเรียนไปกันนั่นทีมตัวSunday school จะขัดจิรนักดิ้งในเพจส่งสินันจิรเท่านั้นนี่ค่ะ45 minute สมริปังminute สมรุกเดียวในประกาศ1 hour ข้ามีจิรดิ้งในเพจส่งนั้นทีมตัวเท่า total in preparation อาจจะเป็นบางเท่าทีมตัวนักค่ะปัญญ์ปฐมกัลลักค่ะมีดังแต่รบปีนั่นทีมตัวมีมาเลยที่ตอกคลาสรูมนั่นแค่นั้นนะอีนั่นทีมตัวมีมินิในเป็นบางเท่า20 minutes โอเคเดี๋ยว30 minutes นั่นจิรเราที่จะสิเดียว2 3ฉะนั้น1 hour ส่งนั้นจิรดิ้งสมากันที่ at least 5 hours ฉะนั้นเป็นอะไรสุดท้ายอัฐาตุกดีฉะนั้นนั่นจิรจะมี courses ไปพูนักเดียวสิมั้งฉะนั้นที่มีจู่ทานันจำไม่ได้ประเทศนั้นทานันจำบาบิลนันเชียร์ฉะนั้นบาบิลนันจิรดิ้งมีพอลคี textbook เอาเก่านั้น textbook we're not teaching textbook we're teaching the Bible คำนี้คือนั่นหิลปังดิ้งมั้ง textbook จะอบอมตู้เมนสิค่ะ we are teaching the Bible is the text
จุนาจุนแค่มีสุงี้ text สุงี้อันมันมี Bible reference มาคือ Bible สุนั้นเชียร์เราสุดละงาเรา no excuse คือว่าจุนาจุน we are teaching the Bible not the text other text summary พอคือ story พอคือจุนาจุน Bible นั้นเชียร์กันที่ปีจุนาตัวอเมริกาเรามา pastor พอคือ the most effective pastor พอเลย church พอละ church อันนุ่งมีเก่าทันพอจุมาเราสมดิ่ง so เนี่ย30 minutes อันนี้จะ standard จะ30 to 35 minutes ก็มั่ว sermon นี้จะมี30 minutes sermon ดิ่งเห็นเรื่องอันทีมตัวที่เราจะ more than 20 hours อันมั่งที่ทีมตัวน่ะนั่นจุ่ม so เลย more than 20 hours ทีมตัวอันนั้นหมาย Bible and share คลานจำreference ว่ามาขัด study อันตัวจุดที่ effective นั่นนี่จน Sunday school จะ volunteer นั่นขัดตุกันจานนั้นเปียกเทเราดิ่งมั้งฉะนั้น spend time ข้ามีขัด preparation ทางนั้นทีมตัวดิ่งขัดปีนั่นทีมตัวนั่นรักลานะ Sunday school นั่นจุดลานะมั้งจน Sunday school ทีมตัวนักดิ่งตัวตาทีมนักนั่นรักลานเตจานขัดส่งเตลองแต่ที่มา Sunday จริงสิละ Saturday จานลองนั่นทีมตัวสิละจูอังอาเรา it's not working รู้วินังเสียถึงใน talk toวันนี้ใน talk to เดียค่ะจนเจสิเด ยังถึง Monday นี่ Monday is okay either way Wednesday Monday that's okay I think คือกระโดดนักจีเกี่ยวกับจูเกี่ยวกับนู่นน่าจน Sunday คอมกันเตียกันจานอินกันเลย next week ครั้งค่ะก็ทอกเราก็เต้าเมนคลา next week ยังก็เสียมดิ่งก็มูมีมั่วมั่วค่ะ next week Sunday ยังก็สารมันดิ่งที่มีค่ะกระโดดนี่ก็จะเป็นคำมีกับ focus เรากัน member กับ follow กันตัวเรายังอันตูลตูฟังอ่ะมั้งเลยคือยังจัง Bible ประเทศที่ยังเสียมดิ่งค่ะคอมกันเตียกันจานอินกันเลย next week ครั้งก็ทั่วกันสิ่งที่ตัวนักก็ทอกเราฉะนั้นนี่ก็จังเทศ Monday สิมันนี่นี่ก็ตา next week what is the key point key topic ยังสิ what the Bible verse Bible ยังทั่วสิจนยังสิ the context ball กันคิดบอลจะเวกันสิยังเวกดินมันสิยัง how do I link that how is they connected ที่มีค่านั่นรถเจดิงขัดปีฉะนั้นจนฮิจู story กลองอินี่จะจิตทอนบังเราจูกลองอินจูกันจิตมิจู they transmitting knowledge information ค่ะสิ information transmission ลองสิที่กันนี่จะ light transmission light change สิ Bible กันจิตมิจูนั่นจะดังลำจูมั้งจะมีขับเชียนเราแล้วมั้งนั่นมาค่ะ the best teaching to you learn fast นั่นจะมีหัวข้า Bible นั่นจะมีค่ะนั่งมานุนนัก apply ในตัวหัวลองมีนั่งนั่นจะมีค่ะ effective สิสิเราหมดเดียว it's not head knowledge or knowledge head to head knowledge transmission สิเรา Bible Sunday school จะมีจุ is a life change your life change fast and then that transmission your life change to you คราวที่มันหาตัวหนึ่งเขามีขัดปีมิน่าจนจานนั้นมันเทคลานั้นจำที่มีขัดปีตุกมิสมั้ง alright yeah sermon ดิ่งอะไรดู sermon จูกันนี่จูอย่างดิ่ง sermon series อาจารย์จู series กัน sermon จานมั้งแต่เนี่ย Bible สังกัน sermon จานจูมีจู Bible เจียข้าคิดดังช่วยกันเนี่ยแล้วฉะนั้นข้ามี Bible context ส่งสินเสียงเวสปะเทียนทูซิมดูจินกันมาดินหุ่นเสียงเวกสิมิค่ะใครหลานหลายรักซิมเจียมี Bible ค่ะตู้ฟัง real world แล้วจะ apply กันตัวหนึ่งที่ค่ะ keep thinking keep meditating keep praying มั้งจะมีฉะนั้น Bible Sunday school จะตู้ปอดสมัยนั้นจะดึง curriculum เจียเดียวแต่ next week ยังนั้นจะนั่นเทียข้ามีค่ะkeep thinking กันรวดดึงใครสินกันนุนักนะฮะปอดตัวนี้ที่อันไลน์กันลิงก์กันตัวที่ real world อันมา apply ยังดึงกันตัวที่อันนั้นจะเป็น context กันมั้งจะมีค่ะที่ปีมิสิor preparation ข้าก็สเลยต่อค่ะมาอิสระ teaching Sunday school teaching children one ที่มีอาการดิ่งที่ฮิโดกะอัตุปีมิจูอันที่มี expert policy มีมั้ง building relationship Sunday นักเตะพอลกะเลงเล็กสุดเท่าก็ Sunday school teacher ละก็เจ้าสินะดูบีกันที่เท่าเจ้าสินะเทเจ้าสิเราเจอกันเท่านั้นไม่นั่นเสียมเทเก่านักเตะพอลที่นั่นนี่
nan theilu ma theilu te nan sim zawi anu le pat nan theilu ma asli yang tin na hak te relations can build up dan yang tabi nan experience sim ne kuma yang tin nan build up how do you build up a relationship with children biak okay this is that how do you relate bijak tin na hak ton relationship na build up na hak te pol ke minung chu rang rang de pathian thu chu phun dang si leiklun education vek selawi na hak te pol relationship nan build up thei le long khan ti nan thu lo ngai ding stia na hak khot sok zat la ki thu ngai min nei tho tho chu yang the relationship build up thei ro asi so ju bin sim veng ti yang an interest yang school la yang grade and city yang nan thei ma kan thei cha chu an pat de yang ti ka si yang na han an ngai poi mo what did he care about games yang an interest in games yang si yang stories and nei and parents yang vek si and family yang achang te mi kha relationship can build up din kha to pi an ma long so an family yang relationship can build up the to pi cha na home visit nan to adama in nikum khanan to te okay so na relationship build up din kha na hak so na under can diga biak in under can ve ten chi bai nan book me to pi chu so na hak te ke chan chu kan hen an ra thon nan muring tia ke cha pasa ka sna na hak te jiang tik mana ka kian le chu ka kamit kin ka zau rang ke ma in betum betum lo mo so lo le ke ma jiang sa tension tool ma ti he chna na hak te ka biak le ke ka sang ti ga he na hak pa tim so ka tawi ka biak thon nan muring tia na hak te khan we pay attention that we love we care chna jan mai to kan sim to John Maxwell ta later me film pon sim to how much you know they don't care until they know how much you care no upa khna hak ran si na du dot nak jiang to na du dot tian thei lai han lo chu na care an ngai an ma tul mi na ngai poi mo tian thei lan na sim mi khan ngai poi mo lo chu na an ma nu nak khan ngai poi mo tian thei nu long na sim mi por khan lo ngai poi mo ne chu mi kha kan na we tam pi kan tel tem is it's not knowledge transmission it's about relationship build up through relationship God's building up that children kami khan nan telling to pi mo chu na kha relationship build up to pi jin nan ma zir du nak tak tak nahak nu nak build up du nak tak kan needing to be a true desire to build up children's life okay nahak nu nak build up du nak tak kan it is tenses lot kazir men nahak build up ka kelo san misjazir ka pai ronga si sila zero slati what I don't care children's lives jang sanan ma jang to narrate ning quality narrate how you passionate you are I'm so passionate I'm dying na hak zil los ka tiring tlok in the road oslati jent when then then passion ka rate to bang slian na reding na ma passion for challenge na hak rang 10 7 okay good so le til nan to mi hidi if you do what you passionately love to do that's the good thing if you don't you are not enjoying if you are not passionate about what you do, you're not going to enjoy it. And they sense it. I'm an anxious ati. Kita tu ko sim ti ati achan chan kan nun ditu. Yes, tu sim na aw sim. I can't stop myself. No, I can't stop it. I am so passionate about the Word of God, God Christ. It's from the bottom, my whole being. Karwana katilong zaten. It's so much. Nan sim mi ke. Boy sis nan sim tu la semala. Market kina Best Buy till town ti vek from they're not caring about. We have to be very passionate about the Word of God. That's all in their life. Your life so precious. No na hakpol nanu nak so precious. Nanu asung loy tuksi. We cannot afford to let you go to hell. I care about you. Classroom long can care. Students, they just care about classroom.
they don't care about you. Some of them, politicians, they care about your vote. Politicians, generally see, some of them really care people, but they don't really care people. They care about vote. More than Fediga can say, hey, Ruby, they care. Money, they care about money. Until now, let's go home. They don't care about. Mostly, generally speaking, market those are two people I don't care that we care about people. The classrooms are tools. So if you don't have a desire, the passion for children, pray to God. But in a sometimes các chàng chú cần bị động thế chú tiêu, nó hắc, nên ngày lâu chàng nằm đình tiêu. Honestly speaking, số một tiêu.อย่างนี้lần hắc, nên đúng. Cái này pastor ta sẽ go. Sometimes we can't help ourselves. Kan malam akha, kan tina top theo kau kami dance mà, mình dance nan. Chân, be intentional tim, mirang trong tim itu, be intentional tim itu trongสิ่งitu. Tum sim kan tim itu ya. Tu suna jiang kajiling jiang tina anu nak tu ceding tim itu. Tum sim tak kan naik. You have to be very intentional. Jiang tinggal something intentional tim itu trongสิ่งkan something. Tum simin. Intentional, be intentional. Senajan zoom tu kan itu tlacap ringan tilai tlacap dan tema. Tlacap ringan selama. Nan nahak nan biak nan ke na tum sim mis. Na kiangan raro asal. You nang mana na tum sim na biak mis. Na do ve connection na bilap ding kasi. Tlacap ring selama di. Senajan kan zoom tu pols kan nundan ka. We are intentional, we're purposeful life. Kan jot tikala kami kasi ding ati mo. Jan yang sudah cerita individually engage individually. Tu kan pasien tu kan sim tiga, mai tu kan bel thelo dia, zapiten. Jena tu individual leng kan kom kan tiak tiga, tapi cule intentional ki, tapi ki jauh lah di vibrary zapiten kuprin ngan ni kejidan kelem lo dia. San one kuat macam dang lo dia. Tadi mah fundraising tiba kan tua lagi. Ini tahu kam fundraising kan tua lagi di. Building kan này rồi tạo khăm nên thọ chiếu rồi thì mới cần tiền ăn, đi. So one cái tax close nên thì tiền nên thọ đinh, nên nuôi papal cái tax close nên tuân một khá. Chỉ để insan, giả tiền mà insan chiếu mà tạo nào tiền khăn nên thọ chiếu rồi thì nên thì tiền nên thọ thế đinh thì, boom, chỉ ya tạo khăm khá, ada nak tam son swak. Mình nói là connection, itu 22 ka venten mình lẽ rau là leadership communication training kan này đinh hina, mình nói là Minau pon nan na hak pol ki individually relations dan build up theater jo. Hey guy na hak pol ti long talk lo. 101 individual relations dan build up theater. Ki dif adang tuk tiao long sia ma ki kwe nam theu manan ma individual connection lo to ke nam ma. It makes difference lo ma dia. So na ki individual engaged ka to pidu. Tadi ma ka sim theu ti kan role pap ka thi tlang wa la ya kan ti. Flakan lele abur pi flakan lele kha trong thế chu ni swak sai ring flat trong tam big sirang so pali pang atlang wala rol flakan leng thewi sa amate long fla leng am lo chu aninga zak chiam sa akor chiam sa fla mai mon sa tu tiang pasal nei dalo nupi nei dalo tu tiang salong tia kha is huge different tatima so salong tia tlang wal pol nam alo betho nam ding snan midang la lo be men lo ding sna one lo du tak one lo be ding tia. They care about you. So we can Sunday school teacher polka 101 care nan tuaring kha tepi mis classroom a anzaten attention level banglo onje dana banglo kha pakat cheu nan connection nan to thering tepi chun nan ma achan cha chu mood nan lung oil lo chan ma Sunday school nan je nom lo chan tia maybe will nan chan ma tawi to ti hey na hak po thu ngai Moses is talk arak famous Israel ma. Ông chơi mà nuông lâu chan. Asal si tiền này chơi mà nuông Sunday school nazir tana.
ทุบจันเจ้าอธิปีมิจิดีนั่นมา Sunday school ทุบปอลค่ะ if you are not enjoying God นะฮักปอลินตียิสุคริสต์ในจะท่าตุกยิสุคริสต์ในจะมอท่าตุกนั่นตีนั่นมา maybe will say เจ้านั่น Sunday school ลองสลาอันเราจะเรื่องหรือมั้งนั่นดันเราจะเรื่อง Sunday school ปอลฮาส teacher ปอลเราจะเรื่องเจ้านะยิสุคริสต์นั้นในมีค่าอันเราจะนั่นดันนั่นลุงโอยนักอันเราจะดอดลากเราอาศัยจูนั่นที่จริงมั่งค่ะอันจุ่มเทนอร์มีนาวตั้มปีนที่ตัวอเมริกันนะฮักตั้ม people high school อันเทเด็กที่เบียกอินอันเฟนอลเราข้าขยี้ยังรู้ว่าแต่ละอันสุดที่60 70เบียกอินเทคโนโลยี high school อันเทเด็กเจียงเรานั่นนู่นเลยไปประเทศเบียกมีนั่นเบียกนอนเราอันติดจูเฮ้ยกันนู่นเลยไปพอเบียกอินอันซิมิทัดดูโดนักท่าดิ้งเฟลนักท่าลุงโอนักท่าสันอินสงสารนู่นเลยไปมันดูโดเทโลจู that kind of God we don't want to have that kind of God นั่นมา Sunday school teacher พอลค่ะ Jesus จะทัดดู Jesus good God is good all the time นั่นทีเลี้ยงละมา maybe บิวนั่นมีแนวจังไว้นักเตลดาเรา activity คลาlifestyle นั่นเราติกา if they don't want to have the God you have the teaching is will not be effective as much as it should ค่ะดูไลฟ์religious outward religious practice มันค่ะอาชีพขัดตีนงศาฉะนั้นที่นวมเราสุดแล้วจูไม่ใช่ just kneel down before God คลาดจำเอาละมั้ง be broken before God once you are broken be broken before God not before people and then God will heal your soul your spirit and then the joy of God will flow through you นั่นมานุนนักสินประเทศในอิสราเอลถูกท่ายิสุในอิสราเอลถูกท่าที่ค่ะที่เชิดปนนั้นมันโซ่เทกับปีสแล้วหมดยาวกันภาษาโปลาละค่ะสุเวกเท่าสิภาษาตั้มปีนุนา our preaching is not effective unless until we enjoy God or ourselves unless we enjoy the word of God ourselves ประเทศถูกกันซิมิกันมาตัดกันหนัวมอเรากันเลยกันหนึ่งปีเรามีสิ่งที่มันสันทำนักในเราทุกสิ่งค่ะ be practical ซึ่งนะฮะพอเราจะต้องดูจะทำที่อันทุต้องดูเราอันทุนั้นง่ายเท่ามันต้องนั้นง่ายเท่า listening skill is very important listening is ตัวนั้นนะฮะเราแต่ Sunday school นั่นจะที่ every good leader they are good listener every spiritual people they are good listener we love to talk but we sometimes don't want to listenนะฮักเตะปอลค่ะจัดสินเจ้าหันบังคลาสเรียนนัดลองค่ะแต่เจ้าบังเจ้าหันเราในเจ้าหมอมีอันแต่มังน้ำมันหมอ story just active listening คือ skill นั่นเสียดามตัวมาจากเรื่องกันเสียดมั่วจากเรื่อง communication active listening เจอน้ำมิดน้ำแมงน้ำเบีย attention interactive in อันต้องพากันทุนสุดเบ็ดเดียวไม่อันจุกไอ้ทัดเทเรา didn't sleep well เราในเจ้าหมอเรายังso ina yang question asking question boys ka vai jeng la si tu sut ka za thum le ti la ma min sut a mind alet in tu sut ding jesu ki za mo athu nan sia le he also ask question tu sut ding na hak te ki tu nan ngai phan an sim ding ki lam khan nan sut ja the dia na an nan the ju next yang sim ding den the ka nan sut ja active listening skill ka ne ta le kan ja ding mo chimi ka ask question listen them อันฮัสนักเฮป้าเบียวฮิป้าเตฮินุเตทุ่งไงเราเดียหมอเสด็จสลาวจะ condemning เอง no condemning tone มาลองแต่จูขี้ยังกันตีฮะทำเอากันตีมันคาเวกส์กันบางทีมั้งจุเลยนักฮักพอลีอันดินมันเตะขี้ not นั้นลักติงกันตีปีนักฮักพอลีนั้น classroom พอลีตัวจุมาเจียงเวกนักฮักพอลค่ะ tension กันลักตัวที่มีกัน not เตะเราละมั้ง classroom เจียงให้อัน emotional wounded อันสิมั้ง spiritually ยังเป็นสิทธิเมตตา classroom นั่นน่ะnot ละเทวละจนขมิค่ะเละท่านั้นจำนิ่งคลาขมิเจียงเสียทางท่าจำสักตัวที่มี classroom not นั่นละอินนั่นตรงที่กะ one-on-one ท่านั้นจำที่กะขันจะสมมติเตะทางท่าก็จำสักทั้งเตะทางท่าจำสักตลอดอัตุลมีเตะค่ะบ่อยป่าหิมีหินุเตะหิจุมิทางอัตุลนักที่มีเตะท่านั้นจำสักเตะค่ะที่ปีมิสิมั้งจนfamily ค่ะนั่นเทอยู่มันอันนู้นเลยปาทอนนั่น student นู้นเลยปาทอนเสียชินเทมันจนอันนู้นเลยปาทอนนั่นเทอครูเลยถามนั่นจะมีค่าจนฟ้าเลนะฮักฮีปีเดียกันสิเทน่ะเนี่ยอาจจะตัวดิ้งตัวนู้นในตัวบิ๊กโจ the main responsible นู้นเลยปานสิโจกันนี่ค่า secondary สอนกันสิ
ฉะนั้นนู่นละปากันแล้วบอมที่มีนั้นเทตูที่นู่นละปานั้นบอมสอนไม่สิขมิกีอันมาตรวจวัตถุนู่นละปาสิประเทศทุจริตเนี่ย the main primary responsible ของนู่นละปาสิประเทศทุจริตนะฮะเตะฉะนั้นกันนี่ค่ะ secondary ส่วนกันสิเตนู่นละปาทอนเจียงบังอินซาเจียงที่นั่นนู่นละปานั้นเบียกนั้นฟันุเตเจียงบังบาบลจิตดิ้งกันบาฮัดดิ้งกันที่ไม่บาฮัดมออินซา behavior เจียงบังนู่นละปาทุ่งไงมอเกมแต่นั้นเล็กเติมมอ slow discipline นั้นตัวมอประเทศนั้นสถานะจำสักมอทีมนู่นละปาคันนั้นสุดจริงๆตัวปีมินู่นละปานั้นบอมที่นั้นเทตูนู่นละปาอันฟาเตท่าเตอันกิลโคเทียมดิ้งคันนั้นมาบอมทุกันสิที่นั้นเทริงตูจนนู่นละปาเนี่ยตัวviber group นั้นตัวถูกเดียวนั้นระดับถูกนั้น activity เตะเคจุกนั้นจุกเนี่ยอัฐเจ็ดค่ะ is real good thing จะ parent ปอลคันนั้นอันฟาเตSunday school activity อันเตลเตียนหมดค่ะอันนวมจุดเตะI love to see my children in a church building then play in other ground มุนดังเงินเล็กนักกันขมิขนมนั่นจะลายเตจุกนั้นนักมีคาถาฉะนั้นนักนั้นจุกที่การเลี้ยงละมาสวกเราดิ้งกับที่พี่มั้ง is a very restricted material สิฟาเตะนู่นไปเสียนเราเลี้ยงละมันจุกมันกัน pause เราดิ้งไม่สิง่ายจริงมีเมื่อการมาสิที่กับว่า we have to be very careful เราดิ้งเต็นกันจุกดิ้งขานู่นเลยปานเห็นอันจุกเต็นนั้นหลักกับที่พี่มั้งจนบาเบิลเมื่อมาสินั้นตัวเทมั้งจับเต็นนั้นเป็น assignment โอเคนู่นเลยปานเห็นนั้น text มั้งจังเทเลมั้งค่ะตัวเราจะ communication ท่าลักกันอีกหนาวหักหลายอ่ะที่เรียกมุ่งหลุดสู่cell phone viber ที่เรียกลำมินพันนั้นพวกที่เราก็ดีทุกข์ใช่ไหมนั้น Bible memorize กัดเตะคะแนนในเดียวทุกทีขมิข้าศึกเราเลย Bible memorize มีนั้นบาดิ้งที่มีเตะค่ะนู่นเลยปานเนี่ย text message กว่าแต่จางฟ้าเต้นหันฟันอุเตะทั้งเตะมวยเตะฮิมิฮิรักบาฮัตเตะเราจานั้นกว่าเทกลมเดียวนั่นตัวเทมั้งกลุ่มกลุ่มตัวสักกลุ่มก็เกมาซาเต้นอันนู่นเลยไป phone number มุมกลุ่มเรศสักขมิ Viber group ส่วนนั้นเทเราเล่นนั่นละเทมั้งส่วน group ส่วนนั้น pause เลยต่อกูวันนั้น pause เรามันที่จนแรกขัดเจออันฟ้าเตะทางนี้นู่นเลยไปเทถามีขัดเจอ direct กันอันมากลุ่ม pause เราเดียว specifically นะฮักทัดดูเราที่เวียกขามิลกันนั้น pause นู่นหลักเทจุดที่ขมิกันตัวดิ่งสโลว์ฉะนั้นนู่นเลยปาอันนู่นเลยปาคี Viber group ส่วนนั้นอัน phone number กันนั้น pool เทที่อัน Viber number คือฉะนั้น direct นั้นกดเทขมิอาจารย์ group step by step in group ก็เราตัวสักเทมิค่ะขมินั้นมันเทียมดิ่งกันที่ปีจนอันดับ10ติกะ greeting กันที่เจ้าอันกลุ่นจงอ่ะ bye bye ที่คีนั่นจะไปเที่ยวมั้งจะไปเราเคลน just notice them that you say well bye คือทุกปีจัดมั้งอันกลุ่นจงอ่ะกัน hey boy see you next week ที่มีค่ะรัดดูสารนักอันในดิ่งขันนันตานตาดิ่งที่ปีมั้งอันสวดจงอ่ะอันดับ10จงนักอันสวดจงลุงโอ้ยสอนดิ่งกันที่ปีจุนะกันดุงกลา leadership training leadership development ที่เท่ากันสิขัดยาวตัวอีส่วนนั้นนัดตอนมีปอลค่ะนัดตอนในปักซุงมันนั้นกลางสโลในควายไม่ได้เล่นงานนั้นกลางเลยนั้นตัวนกหลานนักนั้นเทนอกติกาลุงโอ้ยเดียวนัดตานตามมาติกา that's a question to you นักปนเบียกนั้นรัติกาสันเดสกุลนั้นรัติกาอันดับตุนลำนาอันดับ10ลำนาอันตุนลำมาลุงโอ้ยเดียวมันตุงมาติมิกานั้นจักเทสลงมาติอา do I leave them children go home more happier than the moment they came fast did I teach them a better life than they came fastอาจารย์จูอันราติกะเรียกเสียเตยจับอย่างที่ราเวกจานเทลดิ่งที่จะมีค่าspecial attention อาจารย์เตนั้นตัวเรื่องเทลดิ่งที่ special attention ตัวมีค่าที่นักเตนู่นไปถอยมีที่เวกรัวปีเวลมีที่เวกบอลสโลเลอูนาวถอยตัวที่เวกบอลมันเลยค่ะ special attention นั้นเปลี่ยนกันที่ปีดึกมั้งค่ะ 1 minute มัน slow เดียวกัน you can catch children's attention กันนั่งเทสลงมาเที่ยวอันเกี่ยงนั้นว่าดิ่งมอสเราเลยเกี่ยงทุนสูตรมีนังเทเราเต้นมาจนที่น่ะ especially mood ขณะ pay attention นั้นตัวเรื่องหนึ่งกันที่ปีจนespecially need ability แต่ที่มันน่าฮักพอละกันถ้าอาหารเตยทานนั้นจำซาปีทางส่วน special need ถ้าจำสักละกันที่ปีมั้งจนอันบัดเดย์นั้นหลอมดามันน่าฮักพอลเคนั้น classroom ส่วนยันที่นั่นตัวเธอบัดเดย์ในมีพอลclassroom มาจัดเต็มมาอันมาบัดเดย์กิมติกาvery good อัฐทุกสิ่งมีค่าสักระบายกัน
จัดสินเตตัวเราเองโอเคอืมโอเคอาจารย์จะมีอันบัดเดย์ที่เวกเตย์ตัว special day เวกค่ะตัวน่าฮักอุปาเด pretend พอลราจูที่อุปาเดพอลราจูอัน serious ที่น่าฮักเตมันนี่ตอกเรามาจนกันนี่น่าฮักลาชกันตัวดาราจูเมื่อการมาตัว government ฮักจวนเลยการวอลบอลนปีบัดเดย์ยังสินเลทเทวันที่ I don't even know when is her birthday กันที่อันนี้สวัสดีนี่สันเซมส์ยังมันที่กันนี่ไลท์ลา birthday celebration กันตัวดาราวิก oh yeah is it right อันนี้สวัสดีนั่นน่ะจู culture สิที่น่าฮักเต็นเทเจอร์จูอันนั้นที่ก็ Happy birthday มั้งจนจูอันมาคิดนั้นเทที่ mobile device มั่งมี translate ที่ text message เต็น hey Happy birthday นั่นที่ก็ just make connection their life ค่ะจะมีคาถาปีดึกมั้ยมั้งจนนั่นนี่คือน่าฮักเตะคือเลี้ยงอันนั้นสวบปีดามอตัว special event ที่เบค่ะนั่นมาอีโปรแกรมเชียร์ละว่าขึ้นกลองที่เบค่ะนั่นชุนดาเราเดียวจังเทศสื่อนั่นนี่ฮิตลองตานั่นสเวดิกาขึ้นที่จานนั้นเบกเทโลจีจุยจานในเดียวสื่อ voluntary ตัว full time เบกมันตลาดอันมาลอง event special event ที่เบกที่ family event ที่เบกตอนนี้มา state fairground ที่เบกบอลเขาเบกขึ้นอาจารย์จู once a year ที่เบกมานั่นเฟปีเล็กค่ะ not always teaching the Bible is a social animal กันสิอัน social life interaction นั่นตัวเทศเลน is a way to build up relationships อันมาตัว relationships ท่าที่นั่น build up เสร็จนะฮักพอนั่นทุนเราลงทิ้งนู่นเลยป้าทุนนักกัน Sunday school teacher พอทุนลงสอนจงไงจุ๊มั้งอันที่นู่นเลยป้าตลันตีกันนี่กันซิมเลยทุนลงหลอนเสียมาเตะพอทุนซิมจนลงตัวกันตีจะมีข่าวอย่างแต่แล้วลงสิ่งที่เราจะอันดูมีแต่นั้นเฟปีตอนที่นั่น children museum ที่เวกจะ event children event ที่เวกมันนั้นเฟปีสิเลยค่ะ then you take space in their mind their heart จะมีข่าวอัตปีมิสิฉะนั้นนั่นซิมีพอที่ไปตั้งเปลี่ยนหิลไม่ดึง they'll know they'll forget what you tell them but what you make them feel they will always keep in mind อันเทียมเดียวจะมีค่ะอันนู้นนะลุงโอ้ยนั่นตัวมีอันเทียนอันรัวบันเราปีจะ appreciation ที่เวกลากที่กันเทียมตัวจูอันนู้นนะจะฮะขี้อันมาละมาดองจะที่นู่นเลยปานั้นกอกตรงนี้ hey ยังมัน slow the world people เล่นดองมีตั้งปีนมันที่ใครมีพอกันนั้น pick up ประเทศนี้ยังเป็นเราตัวอันทันนักเตะกันนั้น pick up เทสเลยจากนั้นมา adventure เวกนั้นเฟปีเลี้ยงเวกนั้นสกปีเลยค่ะตั้งปีเราบอมหนึ่งมั้งอันดำเราจานะเตะสิ่งนั้นที่เวกนั้นดำนั้นตองตานั่นเวดดำเราจนอันดำเราเล่ที่ specially นะฮะอันดำเราแต่จนสันนิษฐานกายเทเราตลาดเลยจุนั่นสุดเราเลยถามว่าจังเทนั้นว่าจะนั้น stop by มาตัวนั้นมองเลยตั้งปีนั้นมุตุเราไม่ได้ปะทามันเรื่องทุกชาติช่วงเราสิ่งนั้นเล่นกันกันนี่หลายมีพอสิ่งต่างกันตั้งปีไหนประกาศปนินี้กันเต่าเท่าดี that's not good นะพาสต้าพอลต์ลันที่มีจุ training กันกันดีกว่า15 minutes not more than 15 minutes สิ่งนั้นเฟดกันทีเรื่องปีนั้นเลยมีนาทั้งนั้นทอริมเสียตลากันอันนับเบ็ดเทจูเดียสนัดลากายเท is not good นะฮะนั้นว่าเล่นดีกว่าตั้งปีเรื่องปีชาติช่วงเราดีได้แค่นั้นตัวเราจนจนจานตั้มปีจุเราตัว students นั้นดูเวกัน how much you care ที่มีค่านั้นสอนเทเลต้าอันดำเราที่เวกันที่สิ่งวันแข่งเดล่าโจอันนู้นนักอันท้าพาสุนัขเตลันที่อัน family ตอนสิ่งขมิ้นอัน family ตอนโอ้เรื่องตัวเสียมาเตียนรายทานจำสักที่มิจู that's so precious ที่สุดหมดยาว you don't have to pay money except gas price and time จะมีแต่นั้นตัวเทมิสิจนอันมา interest มีแต่เตะสิจูอันบัดเดียหลักสองเป็ก puzzle เตะที่มา game small toys ที่เวกเตะค่ะนั่นตัวเทสิขมิ้นค่ะอันเทนส์อันนู้นนั่นหลักเทดิ้งมิสิอันตูลมีแต่เตะนั่นเทนดีจนอาจารย์จะนักบอลคือท่านจำสอนนั่นที่ดามท่านนั้นจำเดือนมันมาสังหาจำดามกันนึงภาษา precision ได้แต่เดวิดเกมาสังหาท่าจำก็ดีสลาวคริสสอนค่ะมีพี่มาคุกกับบิลมันท่าจำสักทีไม่เท่านั้นนั่น Sunday school class บอลคือ tell him your story นั่นหมายทวนทุตาสิมาละจน I trust you จนนั่นมาละกา classroom คือประกาศกันท่าจำตุเล test exam ในที่เวกลาที่ดำเราตันเลยค่ะนั่นจะแต่คุกบิลินท่าจำเปียวละมาทอน pray for the children pray with them อันมาทอนทานนั่นจำตาในกันที่มีนั่นเยอะสิ it's a life training สิจากนั้นมาละค่ะนั่นบางตุกเลย oh I'm sorry guys
kabang to clan jam sakha to just kneel down and let them pray for you. Then you promote them, their soul. You uplift them. You trust them spiritually. Jun ketla kanin sa ade kapadet la kan ansung ten ka fa pa pani ten ka kut para ang hatidik an kan nu thon ke khu ka bili klan sab sak theo nan tin to da ma nanul pa rang ha thalan sab sak da ma cham da ma rubi le physical te distant ka it speaks a lot of thing mo kholak nan vaktika mi Asia pol chu min eng thu tho chu hina chunga lo distant ki culture sis te kimi ki America ma chun nu nau kian a fe nai tok na fe la chu an lo zo me ding India ram vek su mo to su pas man engo chiam so it sense one engo chiam so men chu that culture sis na thla kan cham tikla nu le pas a room sung sin thana cham ina kan ti ka pa thak lo cham sa ding kanu thla ka so ding pray for them thla cham sa khala mo it does make sense nu le pa ranga ka kan lung oi tuk mo fal te thlan cham sak mi ka chuvek tho nan mat la kha minaute nan laka Sunday school laka adam lo num sulen thla cham sak khom ara kai thelum sulen nan za ten khu bin thla cham sak te chunan ma la thang kla ti oh test kan exam kan ai so le boyfriend and a pasal boyfriend girlfriend kan ai oh no pasal kan ai thang ni thla cham sak mo ti vek kla mo so le whatever your wish come here na do mi thla cham sak that's a good thing sin a hak por ha mo chen gospel outreach nan fe pi da mo mission ka neta kan del ding mo mi outreach mi nau pol la sin gospel outreach kan to pi thai dang thing khan chen tha jang pek ding ki teacher pol jana hak pol chu a thu bi jin mi chu na hak pol te pol ki nan man tha jang pek thiam ding kha thu bi du ya de le athang line si diga mo a chan chan chu gok tul min ding nan tha jang pek ding kha you learn how to encourage children all right teaching one kan the nan I mu mo kan ding kem kan sa ting kan ding tak yo rol la nan ai phone is afternoon see is not easy all low stretch out to le losing à đại mo oh cái lùm cái gì chứ mà nó đưa ra cái tin thấy go đọc thấy go đủ mà okay teaching two me not take ha au lo jam thi lo ti ministry great ka the nan sign up them lo link nan kwat them lo ministry great ti mi online ka nan thai mo ruby nan na to zo ti ministry great rot pui ten te ministry great jesi nikumita ka van ten na du mo lo editing so le himi ka ministry great ka yang still chu kum kora zanga le soma fungrung mo kan lei mi si Southern Baptist training si kamya such anan zau sle
teaching children until they material for katok talong se video clip written not polum couple ka huge resources zangality man ka chat pak kan kalay mismo id chimya thousands of video teaching the lecture not polum ding kaka law sign up ding mo chun chumi khasi adang pakat chu on by the way the pipeline training kazo sign up teacher paul and sign up ruby sign up ruby did Jesse yeahนี่แม่นฮ่าอย่างนี้แม่นฮ่า you have to give the reason not laugh at me okay I encourage you to sign up when then do like sign up thing more to meet you pipeline training 3 years course say online training say video toy there to meet you different thing from Sunday school teaching say is a church planter man nan it's not theological training it's not the degree training it's a practical life say Christian life key spiritual formation discipleship leadership and the how to grow as how to become a good disciple this is include to task in cloud sign up thing mo Jimika 2 times a week a month hina meeting kan nei theos nan nara thelo le poilo online do le zoom training kan to thai ma Florida shakat pal ka to menum Jimmy Sunday school teachers allow the young adults in adult thang se the Bible learning se Sunday school teachers allow no so la chui online ministry greet you an email equal dollar ti email la sign in ding so la pani email mun ne la sign in ding ministry greet you nang ma te na du na pool thai is a thousands of video lecture so you in a key such training can not such as like education, discipleship, seed training, Sunday school training, or any youth student ministry, you'll see thousands of video. Kamika quality to from a contemporary top quality trainer for training online as to me to pipeline training to name not American mission board to me see. Jim church planter for Hanman mission is a good thing for the church planter from long slow. It's a good disciple. This could include the tapal moma is the time music. Class sign up ding mo. All right. Classroom decoration ka a classroom decoration he nan zirna ki classroom kan classroom nei mi pol ki quality thalo diao chuna nahak polin nan zau tiga an mit I an zau nahak chu they are very attentive to tilan mo mi kemo kolto an su san to kan ding they were curious kani upa na kan ti kani upa chu til kan mo mi we don't really care that much nahak pol chu they are learning so fast an zir chak they create chuna par paran mo mi zuk ti bek pol ki atupi tu chuna chang thai sel kani chu Southern Baptist material pur kan cha diga par ta ding chal tam pilo ko tyo change very often a course nan zir mi le par nan tar mi cha pol kha in alignment of the course material kha sitting atupi tu so to Southern Baptist President J.D. Gare they ansimi to cafe dos and cafe ri lawdi and is na hak Sunday school room tiang ki decoration and to mi ki missional committee needing international mission minded needing kan decoration and thought to missing nan care ma kathelo how much you care about wall decoration me nan lu te office nan lu kan nan zau tel ma wall decoration and to make nan zau ti it has anything any message to you kani yeah kemi ke kan thailo chingin kan thok influence te so na hak por kan zir diga table color te an ti tau khama abal mi ti be ramsa chu chi khar bok te klaum le chu na hak ta chon mu le chu an tlan me chu kan doi me ding chuk chu ve kan mu len doi me ding chu chuna chun classroom prim prima kan anything that distractive ma
ki an chilung lak poi ko peng tu ding lau khatha so phare chanan tan mi pol nan check chawiti tu kan zir mi thon akai ma kai lo ti bek te tu good friday is week end vek la chen tu christmas vek now te vek kan ta le kai lo chu ti ha khanan check ding tu decoration khat pi tuk mi si ma kha chen nan attitude kha attitude lai tong jeng ting an let lung put dan te lung put kha tu pi tuk chwa attitude kha tu attitude contagious te leadership pa attitude is everything ante flat lang wal tlama flat lang wal ke mi pa polen zo mi kanu na pol ke mi pan zo mi ke an mel na ken attitude kha tu pi son red ring nan zum there's more influence there's more powerful your attitude is more influential powerful than your skin your face so na kan ti tu ke sunglam moi nak tu pin ti nan lenglam sunglam khamoi ko nan di first impression long se first impression mana di so america raman ti tu professional hr department polen sim tu di ki mi hire employer polen sim tu mi chu professional level chen minung pakat kan hire ding le tin kan tawi interview kan to diga arung lut diga kenan di arung lut kan zo diga ken he arung lut a good vaidan attitude kan zo 70% kan hiding high level ding kan the zo ndi nan zum mi pa pakatin falalan sin an lau zo tiga no na attitude khajiang vek city kan lau zo chu na mel na kan kami to piece on zo is he smart is he good person honest person there's the insight is there's a reflection appearance yama so nan ma ta kha na hak te ki nan hua sele chu they know it they sense it no they not sense it no minung khrau na thei ti now do you really care them do you really enjoy god and do you really serious about what you say do you really mean what you talk about to the kazit timika do you really mean an thei ju ya kami kha to be mis that him na a contents na ken the attitude and the voice the tune man kha to be dik chu that him a karel to kan thei da mo ti kan hak lai del thei thungai asimang zongte lai tlang ti zong te le tlaw mun char mun pol tlong ta pol kha mandalia renguna tlon kai anhung tlung ide kha so tlaw mun pa kha afa an fa pa kha hung tlung thelo tang ka ne lo chuna zong te polin chakot khan hun phuri tlaw mun tlong ta pai chakot khan hun phuri tlaw mun pa tlong ta chu mandalia tang tai zong te pol kha tlaw mun ten hung riak tlaw mun pe na chakot chun hun pe apa kha cha siar thiam lo chu chan siar sak he pa te ge siar thiam lo thi zong te pa na siar sak chu zong te pan siar saki kapa tang kale ko lo ka thi man du son tlong le red phone ka thingai ngang se ti rang pi siar sak chem ja chu apa chin heng tu chu am mel thon tang kan lo ching ten tlong kan re ti jiang si chu ti tong thuk thau chem chaw ti a chin heng tu zan wa chin heng am chu lam tang ka kan kwat non lo ding adi zong te pol chen tlung ni tok fang re lo te na tha chen tip suna chen hun pa ra leng chu chen hun pa ra leng ei tlong ta tho to si chen hun pa cha siar ti ai fa pa te hi ka fa pan cha kon mi siar sak ni ko hi ma kan chom re ro thin heng du to i kok thuk tho sap pa ye ti chen hun pan ra siar sak thau chu ara siar sak chu ani chen mun lam chu o nem zong te khan o rang de chu chen hun pan ra siar sak ti ai ka pa hi ka thingai ngai ding si yan khlau len nan har sin ko thelo kle poilo hi cha kang tlung thelo in dak the thiam ha ti ne ti diang dau ten onem ten sia se ai mo ka fa pa te thingai ngai ding si khuya za ha kolom tlung ma suk ma sa ding tang kan ko lovely tu le tang ka choding hol kwat verbon ti now nan sir ti ka te it's not the contents your attitude speaks louder than the contents mi pa flat lang wa tla sia ko mo more than the contents of your language, your attitude speaks louder than it. More than your face color, the skin, or the physical structure, your attitude speaks louder to people. Slow mo down. Aman mo. China chin nan ma kha mai sa chin nan check out ring tool. Am I carrying the attitude of Christ toward children? Am I representing Christ? Jesus Christ apply kasimo. It's not about you and them, it's about Christ and them. Nang male
อันมากลักสอจิสุคริลันมากลักนั่งจุปลายเมนสิดินเทตุสลงหมดยาว that's real critical ฉะนั้นอาทิตย์กันเชื่อเรื่องตัวจน organized ค่ะที่เรื่องเกี่ยมขี้แค่ที่disorganized person ก็สิเวจูที่ไม่สับปอลก็สินั่นนี่ไม่สับปอลนั่นสิมั้ง smart จะ organized ปอลนั่นสิมั้งฉะนั้นค่ะ research ปักกมูก็สิกมูนักสิก็ท่านเอาเล่มเรามีจุดยังติดเลยจู smart people ปอลค่ะunstable แค่ไม่สับเทจนั่นติดจูใช่ smart เล่มเราปอลแค่ stable แค่ clean เทจนั่นน่าจะนะก็ที่ก็มาโอเคก็เทเบิลเคกันนู่นจัดการไปกับต้อง clean สับสิ่งต่างเราเลยจัดการต้อง clean จนนี่ทุ่มลิลิจนไม่สับทุกเรื่องจะหาแล้วยังคัดทุกเรื่อง at least we know what we need สำหรับที่ classroom ของเรายังกันตัวเลย organized in theory มั่วมาการจัดดิ่ง material ยังกัน organized in on time punctual ที่กันตัวเองกันที่จะ professionalism กันดิ่งมาคลำจงอ่ะจนมั้งจน having fun classroom มันที่ส่งนั้นใช้เทมันนี่เจ้านักบอลทอนนั่นนี่ดาม humor is a human จะทุบดูนักบอลจุดนี้ดูจ้ะที่อุปาทา you cannot laugh with children it's not good the try to laugh นี่คิดดีนั่นจินเทนั่นเสียเทนี่สวกสายแต่นั่นเสียเทที่คอมเมดี้แค่หลักกระเจ้าเธอตัวเตียงที่คอมเมดี้หลักกระเจ้าเธอนี่แค่จะมาตันคอมเมดี้กับไปจิตกันหักไหลหลักกับไปจิตที่ตัวกับไปเราเดียวจนอาจจะมิสเตอร์บีนหลักกระเจ้าเธอจ้ะนั่นจะดำมิสเตอร์บีนน่าหักปอดราจิฮะอันนี้นี่สวกหนึ่งอันมุดแค่ human connects people มั้งนั่นนี่ต่างเทศนั้น connect กระเจ้าจุดยาจะมีแค่ที่ปีดึกส่วนอเมริกาเรามาหากันที่บิ๊กนี่จู่เจ้าวัน government หากระตุ้นหลายหลักค่ะนัดตุ้นสกัดเฟลจิตเก่าอันนั้นหากระตุ้นทำเทศเก่าโรลหลักกันเอกหลักนัดหลักกันตุ้นต่างเทนั้นนี่สวกกันใส่เลยก็เราเรื่องจู่อันนี้สวกสารคิดคนลานทูกันสวดลานทูเวกันวุ่นเพื่อกับจุดกันี่เทนเอาละจู่ก็เราจู่ส่วนนี่หัวเราเถอะไอ้อันนี้สิกติการักนิเวศเถอะแกนี่สวกกันใส่เลยนี่เทนเอาละจู่เฮ้ยนี่ก็ใส่สิ you're supposed to laugh I'm talkingนี่สวกกันใส่เอาก็ติดซิมตูลเถอะส่วนฮาร์บิกจุมิสินักปอดกินนั่นนี่ต่างเทเลย emotionally you're connected อัตปีดึกมากขมิค่ะจากนั้น family every human being สิมั้งนักเทเด็ก they have their own burden family นู่นปาทอนตลองอ่ะ school ละสนาน just emotionally community humor connection นั่นตัวเทเด็กกับปีมิสิ it's just ใครคิดกันแบบติดเทมสิยา teacher ก็สิรัลคาเวกันนึงสลาวดิ just freedom ค่ะ let them have freedom to fail อันปัลลิงตาค่ะ you're not a judge there you're a teacher น่าเห็นhumor ค่ะนั่น connecting กับปีจิตเสียแล้วจน flexibility คือกันมา curriculum กันในแต่งเต้นกันในนั้น always be flexible นักบอลก็ที่อาจารย์จะนักหลายค่ะจุนสวกลานนึงเดียวจิลายกันจุนสวกลายละเทลานเรานั่นสวกเทเรานั่นตีเลยจูนั่นบุยขลุ่ดึงสุดสลอมเดียวนักคลาสอาจารย์เลยตัวนึงลุดดิ้งตัวเตะมินิปังอันหัวสวกสารตัวอาจารย์นั่นมันดี be flexible your mind never rigid when you deal with children ครับทุกปีทุกมิสนานั่นเสียติกามอ flexibility ขัดตัวแรกก็ไลฟ์ฟังอ่ะตาวรักดิ้งดูตาน้ำดิ้งข้าเวกแล้วพุ่นตาน้ำดิ้งข้าทุกปีจะมีจู flexible นั่นตัวดิ้งขัดทุกปีจนทุกปีจะมีจูยังสติลจูนักปอดข้าอันมากขันทุกปีนักขันไทยที่เราเนี่ยตัวอะไรก็เด we love to talk downgrading มั้งคือนักเสียงมันสิเฮ้ยนักตุกที่เวกกันมันดิ้งสลาวนั่นมันได้มันเห็นเตะ your bed ที่เวกมั้ง your ugly your fat ที่เวกปอดทะเลาะปอดคือ downgrading language คือนักเท้าที่เวกกันอีกรามาจันปอยเราที่กอลัมเบียกันจันนับตีเลยปอยเราฮันดูสอนจุกกลารัมตลาดจันทีกันดูปัดแล้วคนละกวาดกลที่ได้ตั้มปินกับปุ่มปวดดิ้งกวักเธอดิ้งกวักเธอบาสมาบาสับเต่านักเกียนเธอจะก็นิวยอร์กกำไรอันเดลิกันนี่สอสุกลารามิสินอินเดียรามิสินลองรักายก็มีอันนี้เรากลารามิจะมีเท้าขึ้นอวดจูมิเลียนเราจนเท้าเทเราจุโม่จะนักคนละจะไรกลาUSA ลองตะปอลข้ามีเท้าหูเวมอมหัวข้าอธิบายไปoh my friend you're so fat so fat ลองตะปอลยังสิมีอินเดียมีปาจะ college admission เป็นกันทีจะน่าฮักเกย์ยังถึงมันอ่ะ downgrade talk language กันมันจะคิดยาวหลายปอจนมีพุ่นปกติแบบคือ
racial slur vek la kanita kasim rang vek kachu nagrafol kan felaya kan pupa kan kolam rami kan ka kyang to ke mo to kamong jini ka fapa phun ra kai la si dunga toi kan pupa ni kolam pi kan mang je racial slur kiti mi phun thei dan nak mi dum pol tliat ti vek mo Spanish pol to moi tel yang kan ki vek thim dum ki na hak nan kan tong du lo chu ka ka fapa te kan dunga toi ka pupa chen kolam chen mi film cha thiam kan tin san mis na chu mi dum pol je man sielo tong chu ka fapa te jini nan ning zaklam upa pipin mi phun thei dan nak you're talking about racial slur that's a shame you're not ashamed of yourself you're grown up a chen heng chu ani tong da lo chu tong me lo kan biak man tong da lem lo pol chu what did you say jini chang sim ka de tong du non lo a chen heng ti ka the chu I'm sorry jini kani pol hi kolam ra si they don't really mean what they talk about just understand ka de kaka hi classroom from na ha pol ka make sense that they important mo na ka an tu pi ti mi ka nan sim te ka tu pi their present is a value tu sana na ha pol mo especially Gen G pol training klai to ne da kan sim ni they want to make sense impacted where they are nani Gen G pol mo kaka sana jin kami ka an tu pi ti min nan te te ring ka a tu pi mo ki to nan class does it make sense kan sim mi pol classroom to nan link tema all right teaching 3 la ko break dan tu kan break ding ma tu chu 3 4 hong kan break page ma chen zau se nan la ka thon tu sim tiam big zau sin those thon tu sim tiam tin nu ma na mala I am very good at storytelling sima okay oh ta wow great all teachers are good storytellers jisu krika thon tu sim ring ke te a parable thon tu sim ring kha ani ki chuna chun na hak pol ki teaching style in the he top down teaching salon the just a family style they have to feel like a family environment where they tell story kami context like in the looting it busy storytelling ka atupi tak mensi so na keju I'm not good storyteller keju thon tu sim tiam lo pol ka site so la tu toy zong sim du pol ka si I ka sim mi ke toy tukin ka sim te thon tu pakadin sim nik mens le chu okay rakro to la ti so la kan insim le ding ma so thon tu sim ni kha kan sim tiam ning ti bis nan thon tu kan sim la na ti what is the goal the context ka bible story nin sim ning is a parable thon tu nin sim ning Moses students sim kle a context nan thai ring ka ta pi toy te nan sim is toy te sing nan sim lo me background ka kan thai che ning ka ta pi the goal of that message ka story yang ha the message the gospel message ka chuna kan link thai ring ka ta pi mo dung lam hai kan sim thai ring ta pi chuna zakia thu kan sim ti zakia kha mi toy te si thing para kai boy su fe na kan miam hu the loi thing para kai chule jisun rung tu mo ti kan ti jisu in area ki ka role de tlang okay oh yeah jisu zoom in toy te du tinak mo sike what does it mean mi toy changa kha mi toy pol nan za ten wat nam nan kai ding tinak si mo ka mek um thok is wrong applications ka mi nak pol ka mi toy pol nan za ten jisu lo du dot ka man mo man so lo le te pi gung par kai mo ma jisu lo du dot tinga mo hello te pi kur ka nan the message what's the gospel message there ha zakia thwa kan sim le come on
Jesus loves the sinner te nan at the same time Jesus Christ a whole to takashin and musulom tia seek me you will find me Bible context can apply and thought what does this story mean the gospel story kan yang si Bible Moses students sim claim aram students sim claim come story kan yang ha do you link with Jesus Christ love of Jesus Christ God behind the story ka kan thairing to be kami ka study preparation and thought to zakai is kia tune thai long ka talk lo it na Spurgeon and term Spurgeon the prince of sermon and team so late na the 18th century European rama mimin thang big lar paripakat atu sim tam bikang aju then my student team so ngai mitla is very good is one of the best writing she jiang prince of sermon tia sermon tiam big tia antimis so jiang lo tila jiang thu sim revelation is in Genesis in Revelation tiang ke thu sim mo tia Jesus Christ point of tailing this jiang tile Bible is one story not do pipeline training nan kale Bible is one story reading the Bible is one story ti mi ding it's always Genesis is in Revelation tiang it's about talking about Jesus kami ka every story kan God pathian du do nak misol kan sinak God's redemptive history God's redemptive history kan ding pathian milai pol arun dam nak thuan thu si na kingdom of God lighting that's it very simple kami ka jiang si himi Bible stories jiang si himi jiang si pathian thu sim himi jiang si minung thu sim himi jiang ti run dam nak thu jisu thu sim tim ka connection and thought heading ka preparation and thought heading to be mo na ruby na thuan thu rak tim thought challenge sim reading ma kha chen tu san today minau pol chu hinain himi ten muning tia attention span ka 1 minute each age ka first grader 6 minutes 12 minutes for fifth grader anti kama so nan tu research an to na ka Gen G Paul karan ten gan lighting nan Gen G Paul chu research an to na kan hemi online social media ke nan zau te nan ite minute pe nan rate ho social media ke pakat ka zau ke wa zau ti ke video ti vek ke tu tam be chu kan click dia zuk ti vek Paul chun cha ti vek topic tak ti pi dik ste topic is in tam ti cha kan sia article ki online digital chun za te na lang loi a topic long lang kha kha kan du le topic kan du le kan share dia kan interest le chuna topic la to pi dik chu vek in zuk ta khete tu video nan to atla le ki online video nan tu yak in thumbnail ki jiang si alang ti mi ka the emotional point where's the key point what illustrate the whole story kami zuk pakate ken thumbnail video nan to ti ga online and post ti ga kemi communication na ma za kan zil le ding online video pakate nan post the 5-minute videos le ji khalai phang te the key illustrative picture kam tia kami te ke tar kami te ke nan lang ter thiam sa khan attractive city ka khan chwek tha story nan sim diga khan ke jiang tin nan talk ti mi kha 5 to 8 second anti mo Gen G Paul kha 5 to 8 second kan man mai tu na simin dingi tu na sim ziki na ding tiga 5 to 8 second an interest laws if you then get the paid attention ka attention the capture laws they're not interested anymore get attention laksa ka har tuk this that's the first moment ka to be hey guys what we're going to do just talk now just stand now where they should pay attention to me ka maybe you start with question to sunak lan semente di ka to be the starting point ka chen tuan tu sim tiga tampi sa pi ka to be sim ka to be lo di sa pi na ken key point na tu lai sana jinti Sunday school vai kan tu tam pi nan sim la zo they are not going to get it the Andy Stanley ta ke chau angan min du len share the di online audiobook in kan di audiobook la khak lo sim to ka chau za thum zali lai kan di online ama nan du le khami khak lo share the kai mai password in record share to kan ngai pai lem chan ne lo di one of the top one of slow the 300 more than 300 top New York bestseller book balls kan mi ka chimi la ka pa chu Andy Stanley talking point kimi speaking public speaking asimisi so now nan manen team to chat story nan simas classroom what is the key point na hak pol anzir nga ding timi kha
กุมขณะซาร์เจตซ้อมทุ่มไหม yeah we อ๋อฮะกุมขณะทะเลนี่เต้อาจารย์เลยนี่ come on come on you're smart guys you know กุมขณะจัดสมัยจัดนิยมเต้นาฮักเต้ข้าสันนิษฐานกุมจะส่วนกายกุมเลยทุ่มเลยลีเตียงกายดิ maybe กุมลีนกันกายตีเลยดิกุมเลยงาเตียงสมัยสิเลยเดียวกุมเลยงาจะอยู่กุมงานง่ายเลยจะกุมพระสงฆ์สิเดียวค่ะ52กุมพระสงฆ์กายสิเลยจะวิกยังจันกายดิ้ง wow check it out come on กุมจัดสมัยจัดนิยมกุมพระสงฆ์กายเลยจัดสมจัดเลยกุลสลามเต้ come on let's make sure about that จะมีวัยสมัยเลยวัยสังเลยวัยกุลคลาสรูมอันกายจะมีปัจจัยสกันสิสวกเรา we fail to do that shit classroom design ค่ะจะมีทุกปีมีค่ะการจิจัดคตาขัน point ตั้มปีนั้นจิตุมเลย they're going to forget everything อันหิลตัวดิ่งจุนัน point สังเลยกุลค่ะนาฮักเตปกันนจิรงะสเลจู topic key thing มาก life principle สังเลยกุลนั้นจิรงะสเล is more than enough don't try to teach too much try to teach one point one week and sporting principle มากค่ะขมีอบอมตัวสิ่งมั้งนะสารมันเรา we make mistake a lot of time กันส่วนเธอมันจู่ตามตุ1 2 3 4 5 6 7 8 9 20อีนั่นแค่เนี่ยป่วยประกันเทนอล one principle at time นั่งมาขนาดนับจีนึงฉะนั้นนั่นมาลาลาคัสตีสันเดสกุลนั่นสิกุมขดาไว้สมอะไรไว้นี่ค่ะ principle นั่นนุนปีสละสุดที่นั่นมานั่นสิเวส is going to help you a lot นั่นมาตั้งบิโลบอมเนี่ย clear มั้ยจนทุก question สุดดิ่งกันตีมีคำว่า story นั้นสิมหลายทุกสุดแล้วอันเราไม่สับสักดึงนั่นตัวนั้นนั่นสุดดำมาเราแต่ story นั้นสิมหลานะนั่นสิมเทนหัวนั่นสุดเลยจ้าจะเลย story ข้าสาวเราดี maybe 5 to 10 minutes on through นั่นสิมหลายนะฮักเตปอัน curious ติกันที่ทุนั้นสุดเลยค่ะอาศัยเราสุดเลยอันเราไม่สับเท่าดึงฉะนั้นอันเราไม่สับนู่นเลยจะมีดังพลังท้ายนกตัวจน tension ค่ะฉะนั้น story ค่ะ before and after question session กันนั่นตัวเทเลถามจนอันทุ่งอายานะฮักปอลคีนั่นจะเรื่องท่าที่จานอีมุขบเราตีเวกปอล listening fatigue อันที่นั่นเทเลมา listening fatigue จะสิ่งนั้น fatigue สิครับ listening fatigue ที่จะเทเลอันคลอกอันลุดตามตุกตีจะยังมันลุดเทนอนแล้วกลองกายจุลนั่นเทลิงกิตละนั่นคลอกแค่ frost ดามนั่น experience ดามคลอก frost ที่มีก็คลอกกายดิundergrad ก็กายละแค่นิวยอร์กแค่ BA political science กลุ่มลี course กลุ่มนี้ก็เทจู18 credit ที่เวกน่ะก็ลักเท่าที่ semester ก็ได้ J time ก็ summer time ก็จน18 credit 15 level 18ก็ลักเรื่องเท่ายิ่ง campus น่ะก็ตัวผ่าจนฮิโตก็ลงมาสักกายคลน่ะก็ตัวผ่าจนลงก็กายผ่าดีอ่ะเบียกน่ะเลยกาแฟคอมมิวนิตี้ก็เตลก็ทำเลยอุปกรณ์ตัวหนึ่งภาษาก็ตัวล้านนี่จน full time น่ะก็ตัว full time community อ่ะก็เตล full time community ก็เตลcommunity engage ตัว touchdown full time ลงกาย full time น่ะตัว full time น่ะปีนี้ทอนที่สุดที่อ่ะไว้ทำปีก็ clock กับ frost เท่าก็มิดก็มันเกี่ยวนั่นยังกระโดดติดกันเท่านนแล้วก็ classroom อ่ะที่เอาจุมิจานลงอ่ะกัน clock กับ frost เท่าที่ก็เท่าจนฉะนั้นกันนั้นอีมูตุกลาเลยก็ที่มอเตอร์มองกลาจุนว่าอีทัดคิดที่นุ่งตุกันดีมั้งฉะนั้นมอเตอร์นั้นมองนั้นอีทัดลาเลยก็นั้นอีมูตุกเลยลำจีน่ะดิ่งเอาเลยอีทัดไม่น่ะมินิทแรงงานของนั้นอีทัดเลยก็เอาบอมสอนส่วนว่าจน classroom อ่ะน่าฮักเท่พอลคีอันอีทัดมาอันง่ายอัน clock frost อันมิดมันเกี่ยวนั้นมันเทนอนเราเวกเท่าดิ่งมั้งคีน่ะ awareness นั้นตัวดูโอเค stand up จุดนั้นแค่ทุกปีจะมีนั้นมัน movement นั้นตัวเลยทุกปีที่ noise and movement ที่แบบมั้ง
อันมาดิ่งเตอร์ที่เวกคลาสสักที่เวกมันกันนั่นตัวเทนกันที่จนovercrowded ที่มีที่พิจารณาovercrowded คิดนั่นเท่ามั้ง overcrowded น่าฮักบอกที่รูมตูมปีตาสเลย overcrowded มันจะน่าอยู่ตุกันเต่าเลยคิดทะเลาะมั้งอันไหนนกก็ attention คิดไหนนกก็น่าฮักสันเล็กดูที่กันมั้งที่อันมาเลยมาคิดเต่าที่กันจ้าจิไลน์ไหนนกก็เราดึงคิดนั่นเพชนั่น tension นึงดูน่าฮักอันเล็กว่ามั้งอันไหนนกก็มั้ง overcrowded นั่นมั้งที่มีคิดนั่นจะดึงคัตปีจนท่านั้นจำที่กุนนั้นกายเธอมั้งยันที่ท่านั้นจำกรุ๊ปินโอเคจุดเลยอาจารย์จันจูจะพิเศษกุดไก่ท้าจำตลาดท่าที่นักบอลค่ะกันจะเต้นกุดไก่ท้าจำตลาดท่าจนจะได้คุกบิลจนกุดฮิตที่ตรงเต้form เต้นเองที่กัน practice ค่ะ that makes sense visibly ค่ะที่พิจิตรเมื่อจะนัดท่านจำตลาดนักต่อยท่านจำที่กันจนนักบอลค่ะทุนสุดที่อันไอเดียอัน feeling ตัวส่วนนั้นจะมีค่ะ brief เต้อาจารย์นั้นจะ question answer นั่นเองอันมารู้นักค่ะ how do they think what they think about what they teach you teach themจนท่านั้นจะมี the classroom environment and live sharing ค่ะจะมีแต่ละนั่นเองเทเลทัศน์มั่งจนนั้น live อาจจะยังจังมาจะเป็น understood เวทีน classroom มาจะ talk เวทีน hey who has a story who has a dream who has a vision let's share what's your experience with God นู่นเลยป่ะ family and like experience in Bible understanding พอคิด sharing ตัวที่เต้นตัวที่เทเลเคมีตั้มปีถามอันหมายจานนั้นป่ะนั้น respect and feeling and opinion and idea พอค่ะ let them share ownership of the classroom ค่ะที่ปีถึงมั้ง it's our classroom it's not teachers classroom it's our classroom it's we the people together God's children ที่มีค่ะ sense of belongingness sense of ownership sense of respect sense of importance ค่ะอันนั้นนั่นในที่เรื่องค่ะที่ปีถึงมั้งค่ะจะมีคีตัวนั้นเทียมเสร็จมั้งเลนูอุปาคนั้นสิวิวอะไรดิ่งปัจจัยรองบอลตัวสิ is the beginning อาจจะได้เราดิ่งจน job นัดตัวนักคลาสละเดียวนั้นนัดตัวนัก company นัดตัวนักคลาสละตัวเจ้าเวกทอนหานัดตัวกลางนั้น boss ค่ะ very bad boss อันที่มี supervisor ถ้าเราตุกอันที่มีพอลค่ะ if you make them feel important they will love you กันนี่จูอันส่วนจะกันสิมเท่าเดียว every person is unique every จ้าเวกค่ะสิละท่านนักในเรานำเรา okay know how to appreciate people how to know how to pick up their best part เนาะคำที่ appreciate นั้นตัวนั้น pick up เทดิ้งกันตัวปีจนคำค่ะ to let them feel the important about their own sense ค่ะอัตปีจนมิสค่ะ alright นั้น refresh ดูมั้ย what's time it's 3 okay 4กันจ่อหรือมั้ง4 15 minutes more alright so แล้ว4 to 6กันตีขัดยาว classroom ค่ะนั้นเรื่องมาเรื่องแล้วกันจ่ายแล้วก็จะรอพอมั้ยที่ได้จุ่มไลฟ์สโลว์มาเดียวกันนะ alright ที่มี4ค่ะก็จำเท่านั้นทีจนไม่ต้องให้การอุปาทหลักกันสกาวน่าฮักหลาเต้ learning preferences เต้ยังที่เป็นกันสิร์ที่มีข่ากันบังเราจะมีแค่น่าฮักกันเทท่า learning preferences ที่มีแค่ classroom นั้นสิร์ดามสกูลลองอ่ะยังเป็น7 simple เต้ learning preferences ยังเป็น policyจน adult learning class จนดีอันสิมเท่านั้นเทดิ้งมี similar to maybe 10% ดีจนกันมาจ้ากันเสียเลยจะ 20% จนกันมา engage กันเสียเลยจะ 40% นั่นดีจนกันมามีดังกันเสีย2เลยจะ 80% นั่นดีจะ retention percentage ค่ะ retention rate ค่ะอี study อันตัวที่กันดีมี similar กันง่ายมีลองหนักกันค่ะ
กัน engage ติกากันเตลติกา40%ยังไรกันเทเดสติฉะนั้นนั่น teaching system ค่ะกันอีกอรมาจุดยังกันตัวเดียวจูให้มีกันหมายมีซิมมีลองมั้งจุดกันหมายกัน share ติกาให้มี engage อะไรติกามั้งให้มีจุด teach practice มั้งสลับ practice กันตัวติกาค่ะ retirement rate ค่ะกันที่สิกันจะมีสักขั้นสักอย่างมันกันเทเราฉะนั้นตัวนั้นอุปาปอลฉะนั้นนาฮักปอลคลาสสินั้นจิตมีค่ะ one way teaching กันอีกอรมาจุดกันมันจิตมีจุดอุปาปอลเสียปอนอินเสิร์ตยาวก็เรากอลัมตองไข่ปอลฉะนั้นเทดิ้งฉะนั้น student ปอลจุอีมูคลนเต้าจ้าเจ้าแมนว่าก็จะ classroom ก็อิทธิฟลามกันตรง high school กันไกลแล้วกันคงปารักซิงสเลยกันเสียมานุคันเอรันตีข้าเจียงจังแค่มังข้าเจียงจังเดกรวลปาคันเอรักขุมดูจูอาดัมเลวเดอานาเดบุญทังอดอีบุญทังเกลียดัมเลวอิติข้าเทลยังน่าจังเดก็อีมูดูเกยกันเดนั่นน้ำสินน่าเล่ากันเดกรวลปาข้ายังสินน่าเล่าพี่น้านาติดคอกเชื่อมสัสนั่นเทจูมิจูกันเสียติกา two-way teaching ค่ะ interactive engagement ตัวเทจูอเมริกาเรามาจุดตองนั้นไกลที่นั่นเทโก always engage เดียว question interactive engage interactive in question and sharing อันตัวหนึ่งค่ะจนข้ามีนั่นตัวเทหนึ่งค่ะที่บีจน learning preferences กับแรกกับจุยนั้นverbal อันที่มั้ง verbal in learning preferences กันให้มีการเทดิ้งอาจจะแรกกับจุอันสิรดันให้ verbal learning อันที่ verbal จุดสิ่งอย่างอันที่เดี๋ยวจะlogical อันที่ logical จุด natural learner จุด musical จะสิ่ง musical learner มันกันละค่ะ physical reflective ข้าเจ้าสี่ที่มีกันมาละค่ะยังไม่กันนั่นเรื่องต่อนั่นสินั่นมาแล้วมาคุยมีละกันนั่นเรื่อง verbal logical natural musical physical reflective learner verbal learner จะ read write ที่แบบว่าอันเสียจานเสียจะสโลว์เลยอันมาอันงาน journal งาน note อันงานดูที่ถ้าก็จะ note อันงานเลยกันเทจวงเดียวจะเนี่ยจะเป็นlogical อันชื่อ puzzle เวกี problem solution อันตัวที่กันที่คือ logic กันที่กันจะ logic apply ตัวที่กันอันเสียเดียวจะ logical learner จะ music learner จะ music on กันอันที่เราจะเทจวงถ้าก็จะจานเสียเลยก็ music play เรื่องนี้ถ้าก็จะ music play เลยก็กันหาหนอกเจอหลังไอพันจะเสียเทที่เราจะเทเราถ้าก็จะหลังไอพันเลยคือมันตัวกันที่ตัวอะไรมันเอาตั้งปีจูคอมพิวเตอร์อันจะหากันในจิตอันตัวจานตัวรู้มันจู what the heck is going on here physical learner จะนี่จูคืออย่างที่อันตักษาจางเราเลยคืออันเสียเทเราตักษาจางอันดูนั่นนี่แต่หลังไอพันในห้องมันนั่นตัวเทมั้งใช่ไหมจนreflective learner พอจะมาเตะตัวดูพอจะค่อยลีนจะหามาเตะลองตัวดูพอไม่ต้องคอยตัวดูเราอะไรก็จะกรุ๊ปตัวอันดูอะไรก็จะมีเด็กอย่างอันดูเราจน reflective relational learner พอจะยังมีละดังสุภาพจะ relational learner จะมีกรุ๊ปละก็อันดูจะจะกรุ๊ป study ดูนะดูที่กรุ๊ปนั่นตัวดูข้าสิที่ก็จูข้าสิเลยverbal learner จะสิ่งน่ะ verbal จะ journal งานดู not share verbal จะ logical จู logic puzzle game แบบพวกนี้ logic apply ตัวที่ก็ขนาดเจอจูจน natural learner จะยังที่ natural จูย่าเท่เราดิใช่จะสิ่ง musical learner นั้นที่ว่า musicง่ายไป
จะมีขั้นปังเราจุนักพอเสียงเวกลานะสกิล preferences ในที่มีค่า is a unnatural setting unnatural setting ค่าเสียงเวกิน emotional setting ในที่มีค่ากันเทติกับทุกปีจุนะมีประกาศค่าให้ที่นั้นซิมเมนเมนี่อันเทดันปังเราดิ่งค่า condemn กันตัวเราดิ่งทุกปีมั้งจุนะจุนจ้าฮะนักเตะphysical line นั่นสุดจู movement นั่นตัวพาดูจุนมาตราค่า active เดี๋ยวนี้นั่นตัวเลยท่าจุนแรกก็จู music อันดูตาเลย music ค่า the whole time นั่น play เลยแรกก็ music alone อีลี reflective พออันดูเราดิ่งสุดกับ music นั้นตุ่มเลยจุนดูเราลาดิ่งค่าอ๋อนักนั่งช่วยทูสเราตีดิ่งเราค่า we have to understand การเทียมนักพอ behavior and my parent and mental setting is yeah preferences อันนี้ที่มีค่า understand อันนี้ท่าจนรัวปีทอยกรุ๊ปตัวดูพอลส์เลย force เราลึงทุปีขมี reflective ลานมาเตตัวดูพอลส์เลยค่ะกรุ๊ปตัวกัน force เราดึงท่าเจอเตอารามพรามกรุ๊ปน่ะปีกันตัวเตอร์สเลยอันnormal เราจุกี้นะคือยังเวก learning preferences นั่นเองที่มีค่านั่นรัวเตลิงท่าที่ understanding กันเนี่ยท่าว่าเต็น context apply กันตัวเท helpful จินกันตัวเทเรามันกันฮิเวก behavior ใน learning preferences นั่นเองที่ understanding กันเนี่ย teacher พอกันเนี่ยท่าเจอก็นี่หลายครั้งจะเข้าไปกันเนี่ยเราจะเดียวเข้าไปกันรวดเร็วเราที่ต้องนักพอจะ they very sensitive to their own preferences กี่มั้ง unsensitive ตึกส่วนนี้จะต้องที่ต้องมันนักพอจะดีครับนั่น notice มันนักพอแล้วก็เกินคิดว่าไหนมีกี่อันเดียวเดียวใช่อันหนึ่งนั่นมาตราสก็เกิดละจะมาเตะจะดูพอลก็สิกี่มิวสิกตุ้มหน่อยในเวกเข้าไปเร็วเราก็ดูเร็วเราว่ากรุ๊ปอะจะเลยเข้าไปเราจน multi ตัวไรนะฮักจะ multitasking ตั้มปีจนจริตคอมพิวเตอร์เกมเล็กผ่านจ้าจริตเวกที่ music ง่ายผ่านตัวไรจะตั้มปีตัว multitasking ตัวไรจะตั้มปีจริตที่ยันตัวไร device อมติกาขึ้นจนแรกก็จะตัวอันดับแรกกันนะอันดับแรกที่อินเดียอินเดียกันดีค่ะ smart ตัวนี้จะรีดีโอง่ายผ่านเทมีแบบผ่านเทจ้างงานผ่านเท simultaneously ที่ปฐมตัวต่างเทเรื่องนั้นที่ smart นั่นที่นั่นนี่เป็นตัวต่างเทมจ้าจะนั่งงานต่างนั่นเสียหุ่นบวกตัวผ่านจ้างงานผ่านร้านนั้นง่ายผ่านเทเดียวจะมีนั่นเป็นผ่านเทปฐมสุดแต่เนี่ยจักในผ่านเทปลีแต่กันเสียภาษาเรื่องเรื่องกันเทดามาแต่ฮานะปัจจังพอลนเตาเขามีอันนุปีนปอร์เจมส์อันดีอันนุปีค่ะจะ multitasking ค่ะไว้ขัดเต้นที่ตั้มปีตัวเทนโซมาเจมส์อันดีปกติปัจจังพอนเกี่ยกันนุปีจุ่มรอลช่วงภายในผ่าเทสิดีปกติที่ปัญหาล่องสิตัวเทนันนุปีจียังเกี่ยกันนุปีจุรอลช่วงผ่าหนาวผ่าหุ่นนอมเพียรผ่าสิปัจจุบันดีปกติทอกลาลายเกี่ยกันนุปีจุ่มกล่าวสมนิงรอลช่วงผ่ากวกปีฟอบผ่าหนาวผ่าหุ่นนอมเพียรผ่าเทดีโอเคปกติที่เวกกันนุปีจุ่มกล่าวสมนิงดีกันนุปีจุรอลช่วงผ่าบัวช่วงผ่ากวกปีฟอบผ่าหนาวผ่าลาสักผ่าอาจุนทอผ่าฟังอาทิตย์อันนี้นึกคอลัมน์จะดินจุนทอแม่นี่ That's funny thing จุนอาจุนอัตุบีมิจู your teacher the goal to your interest จะตุ้มตามมิจูนักเตะปอลค่ะทุกท่านทางสาวนึงที่มีการตุ้มตามมิสลามว่าเตะยิสุครียอันทางสาวนึงที่มีค่ะกันวารึงกันตุบี alright so let's do 10 minutes talk มา10 minutes 5 minutes restroom break กันนี่ตาเก็บมั้ง5 10 minutes 10 minutes also like 10 minute break
pasal laut lantel kau. Hello. Nang tena pa sumi. Okay, kandung zara assignment ka. Your story ka nang ano. Okay. Ina nang draw du mo. Okay. One at a time. Come on. Ina in the sim ni go. Yang ah. Ina na draw swai le ho sia. Drop di mo. Azuk te ka point ten na tuari ite. Where to start and then come in and explaining. Start. Where's to start? Draw your life map. Ini ka tu consuming material. Atubim is the salvation ka. Talking about salvation consulting. Ruby. Nak polka the point to Sunday school consider ka it's not knowledge, it's not about moral character, it's not about good behavior, it's about Jesus. Saving Jesus, saving life in Christ. Rundam nak an ngading ka to be ruwa. A talk mai sa wik sunan makanan story na share te julju. Suna chun yantin ha rundam na nahak pol consider ding timi consulting. Nan my life story ka. Nan sim thaye nan life story in ka Bible thon link nan toy yantin ha timi ka nan sim thading tipi chun minung tampi chu zuk thol kan swale ke tampi already nan life story te kan do le copy nan to the chu life story ka map in nan to te nan life map ka nat swanak rundam nak chau lan rundam nan chau dan rundam nan chau nu ka the point critical life history pol ka nan ma sharing nan to the sun Sunday school nan zer tia jiang mo thai tu ve ke lao ding ka te pi te don't try to pretend knowing everything. Nobody knows everything. Anybody think who knows everything? They don't even know what they don't know. They pretend to know everything. We try to answer every question. No, just question them. Once you don't know something, instead of saying I don't know, sometimes just question them. Who knows everything? Nobody. To be like katelo tiken kaning zak thau tiao. India ram kan like harzet mi pakat kati mi lam jin kan sule khoya sil stock fe nak lam jin kati ki lam tin ti mi ki na fe on ti men kan fe le kan lau yi wo chu wa kat la ki MC hospital ka va fe ti ka vung lu te ke da kan plexen tum ka mu chu ka su ti chumi room ka fe du si yong a chumi room ka fe du ku toxic ti ki na va fe o ti I movement chu so ani ka fe ti ka slow pi ka vlu sul chu yong si na na ton ti Karkir salama kerja ya isim itu slow begitu. Amas English no problem itu.
English ka thiam lo tika English no problem मतलब नहीं है कि तिक तान सने दी जना कथे लो tika pang lo nak polen de juisin malong te khami ruang an lo trust level ka damage loading nan ma control in tiam chu if you don't want to say I don't know just ask them questions slow mo tia juisin tan chan chu be broken before children ma na hak te la sin brokenness an nei khami kha tell them that you've been broken you've been there na hak te la you make mistake nu le pa ton lo kok theu just be there don't try to become like a perfect person mo ka tian de kan sim ni kon life story ka kan let's hear from you So 2004 in 2009 I went to Malaysia. I went to Malaysia and kami Malaysia kom sunga ka kom he ka kom tok lao kom to sanskrit lai ka da lao and in nakanum men and 2011 shang ka jue sakan thlengi kami sin kom kong fe da kami sunga kan ka even though I know God like kasum tak tak lao and then 2015 kami youth camp cafe ka do nam nak thun in semi John 3:16 mangki pathian ki in runam tu asi ti ka chaw ha and 2017 talk as in worship team akatel thoki similong vision school le vision camp la cafe and 18 na kha Bible study leader kasi small group leader kasi and for almost 1 year in 2019 shonga ka vision school le mission camp ka praise and worship la ka telbe and lastly 2020 also CE teacher kasi malama tu mo keso how do you want to serve God pathian ye tin rian du to minawa tele hinge and then well praise and worship at there okay all right long ai God bless you very good chale kan life story ka storytelling kan ti ga very effective to be in mit nan ma thun tu ka effective nan sim thing to be Moses thun tu nan sim the Joseph thun tu nan sim the ti what about you yeah pup nan sim the tu I was lost I was saved and then how it changed how Jesus changed your life nan sim the tu come on so serious Ruby okay chuna chun kha atupi je mit story nan teti nan khan dia testimony nan sim diga na hak te nan sim diga khan allow interest nan nun na kha nan an sia ma nan si diga ti chumi kha jiang tin na life change Jisu na nei hla na jiang tin na nung Jisu jiang tin nan tong chun Jisu jiang na ton ho jiang tu nan na kheng ti mi kha an thei du mi si chula chumi la ka atupi je mit Bible story kha kuitok Bible reference ka asi ti mi kha nan life apply nan to thering kha ti chu na jin chui tu na jin nan story nan sim ti ka ta thim na nan la story ti ka tha ten zuk thon tia nan in zuk te maybe life transition map ke draw nan swai te le na hak te an sikun sa ji kami kha nan print the copy machine na kan ne nan copy thei nan zem thei check it out here's my life this is my story nam na nan zuk te nan ben thei chu ta chu technology chaduk tia copy and page nan to thei na ma real photo khan nan ben thei I was born nan na hak lai na te la zuk la nan ne le na te zuk la nan bun the te this is I say look at me he kana hak lai ka sot te pek te si just grow up wherever the point so the brokenness nan life history the most touching story nan hi por kha nan nu na ka te achan chan harzet anazet nan ton mi kha the most painful life moment kha the best tool to teach children si chu kha afiang mal kasim de mi kha the most painful life experience brokenness nan ne mi kha kha the best tool to tell children kha nan zir the nak si ke ma kanu nak lai tampi tui minawa training a ka fe theu di tampi minau pol to link ka to the nak jiang to kana hak lai khar sanak tampi kha jam sim ka relo I've been there I failed
many times. I run away from God. I make a lot of wrong choices. Katika an mai suska keitla ka kruda tika katheda dimka. I tell them my story. Kaka link kan to take at pimis. It's nanan manuna klakan Sunday school nanzir mika nanzir longs the Bible story nanzir longs nan my story ka sim chan nan neding dia. Just let's have a story time. Everyone can next week zosi storytelling he an example nan to the dia. Who is going to tell us a story? Nan to do those things. This is nan zoom nak nan to the na hak big slow mana maybe intermediate junior level nan to the dia. They're very smart. This generation young people atibism so nan ma la kasala. The Sunday school is doing sidiga. Jesus young tin zoom. Nan na young tin change see. Is how is it real? Is it Jesus real? Nan na it's a real story. It's a real God, real present. Timika aum tak tanung tak timika nan my testimony nan ne lo let you. No, it's not what you're sharing. It had knowledge long sila ngalo. So slow mutia. We have to have our own story. Kan mai testimony kan mai nunak taki kan ton temi Jesus Christ yang tukana cha. Kami titlak laya. Jang man tuading kanay lo lai fanga. When I make mistake, kay kanula kapay inkok lai mana. Jesus indu dot nanti mana. That makes sense. Slow mutia. I disobey my parents, but God still loved me. Oh, they've been there. And man tong da kavekan na hak momos and tong closer. All right, ka, Ruby. Rengkuna kaswake 2002 ka kaswake chumi tenhuin falama ka thangnen rengkuna kaswak chumi ten falam kan uma kha phunrek tiang ka kai chumin Malaysia kan fei Malaysia singka 2010 Malaysia kan fei chumin refugee tlonga ka kai Malaysia kan ka kum hei khat le shreka kha pathian thu ka thai run damna khatin khana ka chau na hak sang kheman tuai chumi khema sema Deborah Kholi I simmi thutang tha thoni run damna ka nga ten kum thoni thai lia US kan ra thlangi chumi a middle school phunruk khathum ka kai nga phunruk chumi them punsari khatin kha middle school in ka ra thoki FCCI hina kha koshan ak chumi thenuin kum thoni thai ruka vision school ka kai ka graduate chuna khamia kha ka high school kai thon akai opcha high school ka kai thoki chumi then amai kum le kha Perry ya ka thon Perry high school ka thoni chumi a UBTJ kali thok khanai sing ka sophomore year sing kali thoki 2016-17 chumi karlak shongan kha praise and worship ka tal thongnan official talan chu 2017-18 in ka official to takin ka tal nong nang ka te pai chu khana lain ka malte ka tali 2018 ni CNCE teacher ka zeri tu kum hi ka kum thumna asi maila matla hivek pathian ama sunloina ka langtar thaining zatin de line classes se zirna kan classes the litul na ka class se phun phunin te minau roi tu or yang vek advasi khale pathian sunloina pathian ama sanga sing pa pa chu ka tal swak ding in ka tum mi se ka lungoi. Amen, amen. God bless you. All right, do next. Chon hi to ka di cha kap copy ka to asmang ka dinan ka to lo di nan do le ka lo ko thai di 3-step ABC salvation ti mi betam binan thai theu ding di pakana ka mi later mi pathian mi mo kan sol the mo rom bung thum chang kulun thum na kan sol the we admit it I am sinner. So now Sunday school teach and see begin nahak Paul Maya. I am your teacher is a sinner. Nan accept hey jules dia. Nan accept da makatela. We all sinner. So till solan to diga kan hey sol non la ti kon han. Hey, you are not alone. I was there. I am a sinner. I make a mistake. Nan ti hey jules. Instead of condemning them, an ma mo sin nagan. I was there. Don't worry about it. That's why Jesus died for you. But in God's love, restore people back to God, not condemnation. The law doesn't bring people back to God. We try to preach the law. Law jin to to la ti sim slama dia. Do's and done ka dan jin sim tel su. Dan jin to la ti mi sim tel. Kami na ka. Okay, we all sin. We accept that, including the pastor, Sunday school teacher, nulepa, everyone. Pop, so vacancy kale. Nanita ketla. We all make mistake. That's okay. Means Jesus died for you. Sin is not okay,
but you are okay because Jesus Christ ที่มีนั่น point แทนกันที่ปีสลามเดียวจนเห็นนะ believe in Jesus Christ John 3:16 for God so loved the world He gave His only begotten Son สุดท้ายสุดท้ายมันเฮลัมันตลอดในกลุ่มคนนั้นในเทนาเนี่ย Bible ขนาด point เอาไว้จะมีค่ะที่อันมาทางที่ Bible นั้นจะไล่ฟังขึ้น a moment นั้นหูติ every moment ค่ะ watch the moment when Holy Spirit open the door to interactively engage them through the salvation of Christ สิ่งเหล่านี้จนตัวที่มีนั้นสิ่งเวกล่าจะ every time จัดตินเต้นั้นมา curriculum นั้นในที่กันนั้น story นั้นสิ่งนักจานนั้นในเรามันเถอะ maybe retreat จานที่เวกเดียว you can spare some time every day ค่ะ one person one day one week one person testimony นั้นสิ่งเทกลนั้น spare เทกลมันเดียว 5 minute testimony เวกซึ่งนักเต้นสิ่งเดียว maybe 3 minute นั่งมาขันนั้นสิ่งดิ่งมีนั่ง draw ดิ่งนั่งมา live map ขันนั้น draw life story ค่ะ where you been broken where you been lost where you been there นั่นยิสุคริสต์ยังที่เรารุ่นดำนักเราเนี่ยเราเปิดจน the Bible verse คุยมีสิทธิมิค่ะ always point to the Bible okay testimony สิ่งดิ่ง it's not about you and me it's about Christ saving us สิ testimony กันสิ่งกันตั้มพิจ testimony หลายมีผลสิ่งมีกันปัจเทอมมีอย่างสิเลยจ้ะอันตัวมีส่วนตั้มพิสิ่งเจ้าเจ้าเดียว how sinful they are they love to talk about how sinful they are but more important is how lovely God's love is great ประเทศจากฟันอาเซียนตัวตุ้มที่มีขัดกันสิ่งนี้ขัดปีสอนมิสิ we were sinner generally and individually at the same time ยิสุคริสต์ดูดอนักขากันสิ่งที่ยังเทดิงขัดปีมิสิเมื่อจน confess publicly Christ จนอาจจะยิสุคริสต์ก็จะมียิสุคริสต์แค่มารุนดำตัวเสียทีรอมบุงกัวจางรอมบุงขาจางกัวจางขานายิสุคริสต์ประเทศฝรั่งสิไม่ส่วนของอาชีพเท่าสาลเกี่ยมารุ่นดำตู้สิทธิ์นั่นซูมินักการในพวงสรุ่นดำนั่นสริงที่เดียวข้ามีค่ะการซิมเทดิ้งที่ปีมินาอุปอลนักฮักเตปอล memorize the key point ค่ะ Sunday school teaching กันจะมีหัวมาค่ะ all throughout the Sunday school teaching always เรื่องที่หลายครั้งนั้นฟิล์ม recording มิจูยิสุคริสต์รุ่นดำนักค่ะ a point บีกับสิทธิ์มีนั่นเทดิ้งที่ปีที่มีค่ะ story ยังเป็น story ค่ะเลยยิสุคริสต์รุ่นดำนักอันเฟียงสินเฮ็ดเขาสินอันรินหลังนัก zoom เราหนักมุมค่ะเฟียงฟิลเตน zoom เทนาดิกันนั่นพอเทนิกันที่ปีมิสิ come on ก็จูมิจาวรมากสวากีin 2002กสวากจุมเชลขมินตาฮานากัน move ตาฮานิน2010 in Malaysia กันเฟยจุนก็คมตายแล้วbecause กันนินเล่เบียกันค่ะอัลลาออกตุกิค่ะจุมเชล2016 and 17ค่ะ Indianapolis กันรักมูฟีจุมเชลก็คมทอกจุนั้นก็คมแมน you know like but จุนั้นรุ่นดำนักกับเจ้าเรา in 2018 Vision School กับไก and ขมีสินรุ่นดำนักกับเจ้าจุนจุน2019 mission camp กับเฟยจุน Vision School staff member กับตัวนั้น and 2020 Sunday school teacher กับตัวนั้นตัวกับ future นะคะตัวกันนะคะกันมีโพลีสินเทนักดึงกับตัวจุ่มเสลอันนู้นนักประเทศนั้นมาเฟสินดึงกับตัวจัดAmen. Let's clap some hands. Yeah, good. Ropi, good job. Jesse, let's hear from Jesse. It's very good. Chale himihi. Tui Sunday school long slow mo. Jesus Christ mitu. Crowd tiang nan han rung klan diga. Huam chana nan khat dingi. Jiang nan tua ding ti mo. Biang nan lam ding ti mo. La tong thian lam nan tong ding ti mo. Crowd tiang nan khat dingiนั้นควงริงเจียมโจดิ้งที่หมอต้องเรียนเราควงริงเลยลามคาสวลกตินักสลาวมั้งเราเที่ยงเราไม่รู้แข่งดิ้ง you shall be my witness you shall testify about me ที่นักเสียฉะนั้นทั้งชาสิมติมิกา it's not head knowledge ควักลองให้เทสเรามั้งเกมานุนเราจิสุคริอิรุนดำตัวสิมิสวลกรกซีก็เทวเราก็เราฉันจิสุคริทั้งชาก็เท Bible จางเตียงกันนั้นสิมเทเลยถามมั้งจะ keep it the word of God ครับประเทศทุกข์คุยตอกจางเจียกันนรุ่นดำนักสิทธิมิค่ะ always try to keep the Bible okay จุดมิค่ะ
memorize ตัวโจนั้น Bible นั้นเป็นหิลเจ้า class เลยจุน่าจุนเก๋ก็เล่าอีฉะนั้น zoom รวมทุกทั้งทัศน์ตูนสโลเลยคลากง่ายเลยสโลเลยคลากจำเลยจิมีก็ส่วนนักขาจิสุครินอิเทเตอรีอิรุนดำเจ้าติกาเทจินจิสุครินเกมารุนดำตัวก็เจ้าทางชีติมีค่ะ Bible จางทนนั้นสิมเทดิงเตปีจุมีค่ะเลยจุน zoom ตูพอลนคุยตอกละกันสิมดิ่งมิสินะ Sunday school พอล teacher พอลนดีนั้นมีนาพอลค่ะตูกุมค่ะ planning กันตัววิวดิ่งมีนาพอลขนั้นมาเราเรียนคอสว่า trip นั้นเฟบิเทจูลจู mission trip มั้ง outreach program นั้นมารู้ค่ะนั้น share เทจูลนั้นก็ testimony ค่ะ Sunday school classroom มาชิมุ practice โอลาดีนั้นอินคลามาเตลับ practice เท very brief 2-minute testimony มันชิมเทจุดยาว 2 minutes นั้นชิมเท less than 2 minutes จิสุคริสต์รุนดำตัวสิวันzaman นั้นตัวติกาลำจีน่ะกลางสกุลนั้น role people คิดนั้นชิมเทเดียวลังชิมนั้นชิมเทจูรอนั้นเอกกลางพะกรอนั้นเจียงนับบังแต่ที่มันunbrokenness นั้นเราชิมดิ่งโอ้กับ boyfriend ทนกัน broken สโลกันอุลปานเที่ยวสวลกับตัวมีอินกายงะสโลเนี่ยไม่ police อินกายที่มั้งโอเคโอ้สิมั้งเกิดจากการหักหลายที่ I was wrong and then I came to know Jesus Christ จิสุคริสต์รุ่นดำนักกระเทยรัวกันนุนักตัวจู I'm free เลยจนสุนกสวนักอินหมอเสร็จอันเทยหลายนานกันนุนกับป้ามันอินกอกหลายนานสนานประเทศอินกอกนอนเหล่าโม I'm free รุ่นดำนักกังอาเจ้าสิทธิมิค่ะนัดอันนั้นทาราวิ freedom นั้นไหนมีขนาด role เป็นนั้น share เทจู everyone needs Jesus Christ no ตอนนั้นสกุล classroom ปอดเข็นจิส่วนตูลจูนั้นกลองหัดตัวนักขลันตูลล้ำสินั้นเป็นบัสนั้นเต่านักขลันตูลจูนักเกียงมองมาเข็น notice that everyone in the world they need Jesus Christ จุมิค่ะ Sunday school teacher ปอนั้นมา classroom ลอง teacher นั้นสโลวินนั้น life is teaching the world you should be the light of the world not inside the building the church building no you are the light of the world ที่เป็นจุดนั้น testimony sharing ค่ะราเรื่องอ๋เจียงติกหลายคลาที่จิสุคริสต์บอยสิทธิ์อาเชียงหิมบอยสิทธิ์เจ้าทางโอละมินสินโอละ regard Christ as holy and then ready anytime any moment to give a reason for the hope you have in Christ Jesus อาทิม Bible เนาะจุดว่าฉันเจียงติกหลายนั้น testimony ชิมดิ่งค่ะ Sunday school teacher นั้นสิเป็นเบียกันส่งลองสโล classroom ลองสโลคุยตอกละนั้น testimony ชิมเทดิ่งค่ะนั้น ready toสโลมาเดียวอันนั้นสโลเลยกลองนั้น really กลองนั้นรันรถเปล่านั้นสิมีเกิดจาก Sunday school teacher ก็สิที่ยังทุกสิ่งนั้นMoses too ยังส Moses too หลานหลายอิสราเอลประมิสินจิสุรุนดำตัวสิอิสราเอลพอร์ตไว้ตัวสิ What about what is the gospel I don't know about Jesus the word of God Jerusalem นั่นที่มีค่ะ the key point ค่ะ what is the central message of Christian life ที่มีค่ะนั่นมันนั่นเทดิ้งที่ปีโซนนั่นคลานั่นซิมเทดิ้งค่ะที่ปีฉะนั้น Sunday school teacher นั่นสิ classroom มัน focus the rest of the world to not indifferent from the world people มีดังทนตั้งลำเราอีซุ่มเราถูกทนตั้งลำนั่นนุ่งเสล it's not you're not teaching well that's they going to follow you classroom มันเทนดิ้งนั่นกลองตะปอลค่ะทราวมีสิทธิ์ลองเราเจียมเจ้าเกติเลี้ยงแล้วมันดูเวกันเวดิง they are going to follow you you're their model นั่นสิเรานั่นสิจุดยาวyou are modeling Christ followers life to your student นั่นกลองตะปอลฟังนั่นมาค่ะจิสุคริลุงทุนตูนุนดานข้าจะทิมตูนั่นสิทธิ์กันนั่นคลาสรูมลองเราจะเราไว้ขัดหลักเราสิมเทวที่เสียมาปกติค่ะกลอเบียงอะไรอาจต้องตานาฮักเต็นรักชิบายตุ่มจูมุลาวันกันเท he didn't pay attention จิตกับ allusion นาฮักปาเตจุนก็จะเรื่องเดียวจ้ะ wow that's not good จนนาฮักเตขันยังถึงแค่อรวดทั้งเดียวจ้ะ my teacher doesn't care me outside the classroom เลี้ยงเราไม่ใช่มันแค่เราที่มีข้าจะทั้งจ้ะ so teacher นั่นสิตัวดาทิมนาดี boyfriend girlfriend จานันเองมีนาวลานั่นสิดีกับนั่น lifestyle ที่มันค่า a bad example นั่นสิเลยจ้ะ one day อันเราจะสร้างจะมีจ้ะ teacher จุนั่นนี่จุภาษาทนนาฮัก Sunday school กันนี่กันนาฮักประกันสิเราที่ภาษานั้นมาคันเราจะสอนอันภาษาตุกนั่นสิจ้ะฉะนั้นคนละก็บาร์นั่น teacher ข้าบาร์อารามกันหัวเราที่เลยจ้ะis it okay to go and dance at a bar pole dance whatever dance ค่ะนั่นมาคัน model นั่นสิจ้ะฉะนั้น in modeling sharing the gospel ค่ะนั่นมาค่ะอันเราจองดึงไม่สิฉะนั้น Sunday school นั้นสิมีแรงลำค่ะกันสิที่เราเทนองเราจ้ะthey going to grow
like you jin bao sim hanat ka student pol chu and teacher vek asila chu it's enough if the student becomes like a teacher there's enough chuna Sunday school na hak pol kan church na hak pol ka jiang vek an si ding nan du ti mi chu nan man na si vek khan si tang nang chu chuna be example chu Paul ne ti dila don't want to become a teacher many of you are not qualified teacher pol chu double in strictly judge nan student nan si de chuna tu nan si vek pathian lau zo chu jiang tin nan man na tluk se nang ma long na tluk na hak pol na tluk pi thang su tia a fiang tia whatever you do if in the social media pausing they're watching you if you pause then they're going to do the same thing okay come on just ring there no okay ใกล้1999นะลาวมุนเต็มยกขวากสวกเจริญ2008อ่ะกันกับปานี่ค่ะมาเลยอินเฟสันนี่ให้มีช่วงอ่ะค่ะ Sunday School จะกระจายเรื่องนั้นค่ะปัจจัยทุกค่ะชินลงตักกันก็ไทยงาแล้วเจริญ2013อ่ะค่ะเรื่องคนอ่ะค่ะกับปานี่อินเกาอีกค่ะให้ลำร้านในเรื่องคนกันลงสุกทักเจริญ2014 January ท่าค่ะ US กันรัฐแหล่งนี้เจริญ2016สมังก็ไทยจานนแล้วก็มีเข้มตัวนักเข้มกันตัวนักค่ะปัจจัยก็กระเจ้าล่างอีกค่ะเจริญกระชี้เล่นค่ะบ้านน้ำกระไก่นางซีทีค่ะไทยเจริญ2018นะคะมีนาเข้มเสียสวิสันนัลสมังไงก็มีอิสราเอลนักทองเห็นค่ะกิจปัจจัยนี้ดูโดนนักเกี่ยกุมมัลเตส่งลงอาศัยเรากุมก็ได้ซีทีค่ะไทยเฟียเจน2018เท่าๆกัน Sunday School จะกระทบอีกเจริญ2019เลยตัวนี้ส่งค่ะซีทีเจเลยมีนาซีมีนากระตุ้นเจริญมาล้ำจานะจนค่ะซีทีเจเลยซีมีนาอินคัลซีทีเจอินคัลจะมาประชันละมาเป็นหัดจวนวิ่งบางนึงค่ะก็ดู Bible verse ในเรทเทมาคือมี Bible verse ในรุ่นดำนักโจนัก Bible Bible ก็ไทยนั่นก็ verse ก็เขียน alright good thank you กันจัดตั้งจากไว้กันแบ่งไปมั้ง alright ชุดเสลนช่วยฮิตอกับกันนั้นมุดิงินตี okay salvation to นั้นสิมติกา always 3 stage ค่ะเจ้าเวกคันสละ stage ปฐุมค่ะนั้นสิมเทดิงกับปีจนตัวเจ้าเคลนมีนุ่งช่วยต่อกันที่ที่ลานกันตัวเทวดีพุ่นนันรอเทเจ้าเวกขัลคาอินมีนุ่งพอลหิน the sense of God moral sense กันในจุดที่ทิลตัวดูนักกันในมีนุ่งมันทิลตัวดูถูกเราไม่เดียวมีมันตัวดูถูก they have sense of God the sense of moral quality high ground มันต้องว่ามันประเทศข้าอัศโลมันอะประเทศเบลล์80 ปอลมันทิลตัวดูชู they have sense of moral sense อันนี้จะมีคันเบียกนักจนประเทศข้ากันเบียกตัวมีกันฮอลเจียวนานกันซาเต็นเสียงทะเลฮิดอกันบาบลซิมิกันที่เสียงสิบาบลจังข้ากันซาเต็นกันสวลตุติมิข้าเสียงสิบาบลจังแฮนเอาสงมข้าเจ๊เดียวคุยต่อสิบากันซาเต็นมีหลายมุมกันสวลตุติมิข้าคุยต่อบาบลจังสิค่ะฮิมิฮินั่นสิมดิ่งเทสมินั่นสิมดิ่งทุปีมิจิมzoom เราตู้แต่นั้นสิมดิ่งzoom ตู้เห็นนักแต่นั้นสิมคลา Bible has a authority มั้ง power ใน the God's word ประเทศตรงกับจุดทูในนักในหัวมันในรู้ว่าเทสมินั่นสิมดิ่ง Bible จางนั้นสิมเทคัตปี next มั้งจนจนข้าไม่ก็ refine รักตัวสาลาวละนั่นเทสมินั่นงานมีคำว่านั่นแมพค่ะ Bible จางนั้นเรดเทเกม okay before ยิสุครินนั้นตอนหลานะจนนั้นตอนหัวจนนั้นนู่นนะจีให้ very significant Bible verse ดังตอนงานเตลเทมั้งช่วยสินกันซาเต็นกันสวดถุยปะเทียนสุลนักกันเจ้าบ้านเทลฮิดอกะสินที่มีสวลที่มีอมจุสินที่มีให้มีสวลขันกับปะเทียนเลยกันละกะดังทั้งไงปะเทียนกันเจ้าหางเทลเดียวปะเทียนกันตองเทลอาศินาอิน
เสียงร้องสีเสียงตินข้ารุ่นดำกันสีที่มีบาเบิลสงฆ์เดียวคุยต่อบาเบิลจางสีเสียงอะไรยิสุคริปัจจัยนี้เล็กจนดูดอตกรวงอ่ะฟ้าไปในส่วนเป็กจะเจ้ามันเหล่าเราเห็นกลุ่มควานุนาในเทน่ะตีสโลมะค่ะบาเบิลจางขันนั้นเทสไม่ส่งงานเรื่องเรามะจนซุ่มเราตุ้ดนั้นซิมติกาโอเคนั่นมันนั่นซิมเรามา Can you read this นั่นติดเดียว Bible ติดจู it depends on the environment อ่ะฉันลองที่เวกันนั้นรัวลำสินนั้นเต่าตลางส์เลย Bible นั้นเชียร์ติดจางแต่จะมีแค่เชียร์เทมอแต่ที่มาดรอมบุ้งทุ่มจางกุลทุ่มเชียร์แต่จิชินโอเคนั่งมาทวนทุนซิมเกตละก็รักเราประเทศตะก็เทดาเราการหัวสวกเทลจิชินโอเคโอ้เกตละกับพัลถ้าก็จำเท่านั้น it doesn't work that way อาชนัน Bible ก็เชียร์ดีกันนะเช่นฟ้าอันนี้ดูดตัวกลัวฟ้าไปในส่วนเป็กก็ส่วนหลังมองมันงานดำคือ cross ปาราชีโอเค God makes the bridge over here โอเคค่ะมินุงและประเทศมายา soul ที่มีคำมีฉะนั้นประเทศนี้ต้องลีลอนอินดอนสักที cross ปาราจิสุที่ดีกันมินุงและประเทศกันละกันลีลอนอินดอนสักทีกันว้าว then only I can come to know God อ๋อประเทศที่ connection กันในสารสีที่มีค่ะนั่นเท่ๆเดียวจนชินจีเจียนที่สิคริสเตียนกันจันเทนักขาปฐุมนักสเตปฐุมนักขา how do we become children of God and how do we become a saved person รอมยังนั่นสิยังที่สเตปปฐุมนักขารอมบุงรายังที่คณะขันโอเครอมบุงราจางกัวนาขันบาฮาตุละมอขเวค่ะจนฮิมีข้าบาเบลวาร์สค่ะเทสไม่ส่งงานเตลุละนาฮักเตนันซิมาเสจนมีนันซิมติคลาสลองคลาซิมคาเรลาจนจิสุนทีมิลงเห็นอิจาปีดิจูประเทศไม่กับไปไม่กับอิจาปีดิงที lawyer นั่นสิเคลดักชันนั่นสิเคล nurse นั่นสิเคลลองทันสิเคล students อินสานนั่นเคลเทสไม่ซิมนี่กับประเทศนี้ลุงโอยนักบิ๊กเฮที่ดังมัวมันนักเห็นอามาจิสุคริสประเทศฟ้าปาสีมีหลายครั้งมิโซลทางอาทีอินรุนดามาสีที่นั่นซิมกับประเทศลุงโอยนักบิ๊กสิถ้าฐานนั้นสักมิจุกฐานนั้นตุ่มนานมั้งนูบุลามนั้นเทียมนานเฮ้นูบุลามฐานนั้นลามลายเรื่องนูปิโนนั่นสิเลยเดียวสุดเราเลยพุ่นอาทิตย์นั้นตัวมีตั้มปีนั้นประเทศนี้อารมณ์โอยนักบิ๊กจู you shall witness you shall testify about me ฉะนั้นActs chapter 1 verse 8คันถ้าเราที่เรารุ่งแค่เดียวเกี่ยมาเต็มนั้นสิ่งที่มีค่า you shall be my witness to the end of the world Jesus is the Son of God He died for me and He rose again it's for you too for the rest of the mankind เล็กจนจากเท่านั้นข้ามีค่าประเทศอ่างไงป่วยมัวบิด that's the responsibility of everyone ภาษาทางลองสโลมั้ง see teacher ลองสโล is it everyone นั่นฟ้าเลยนาฮักปอลนั่นจะมีปอลค่ะ Sunday school นาฮักปอลค่ะข้ามีนั่นจะติงขัดปีมิสิ so the next level แล้วจึงกันจะอย่างนี้ที่ต่อกัน how do we teach them children for mission ค่ะที่มีเป็นหลังที่ก็ค่ะใช่เลยค่ะ Sunday school children ปอลค่ะ then กันมาอินกันจะสมัยกันซิมเวกินมินาฮักปอลค่ะซิมเทียมดิ่งขัดปีมิสิฉะนั้นกันนี่ลายมีปอลหินยิสุคริสต์สังชาซิมดิ่งค่ะนาฮักปอลลายกันจิรลาวมิชชันฮัตวันเจอภาษาเลย evangelist missionary Paul นาลองกันเรดยิสุทูเรลดิ่งค่ะฉะนั้นนาฮักเตลายสิน how do we teach mission how do we teach ยันที่นาฮักปอลค่ะ mission to กันจิรเทดิ่งค่ะรูบี้นั่นจิรดามันนั่นนาฮักปอลค่ะ mission to ฉะนั้นกันซุ่มนักข่ามีรังเห็นนะกันซิมอัจจุลติมิค่ะคือนั่นมาคลินตี Sunday school teacher นั่นสิดีกว่าอะไรขัดปอลจึงกันอีไลมีปอลิกันรัวดันซูภาษากันเสร็จแล้วก็ชัดสลงกันดิ้งเขาท่านซุ่มเราตู้เนี่ยจดไว้กันในละวันตีนูบูกันเสร็จนูบูลองไฟทำคนลองจดไว้กันในกันรัวดันซูสลงมาเดียวมีแนวสเลก็สเปลทริปกันเฟดดิ้งสลงเลย even organizer level ฟังกันรัวชูฉะนั้น Sunday school teacher กันเสร็จ Sunday school classroom ส่งลองจดไว้กันในกันรัวเทล no that's not we're responsible to share the gospel expand the kingdom of God to the end of the world
กันจะเป็น responsibility นาฮักเตปอลค่ะ you have to teach them train them they are responsible to share the gospel to their friend อันรวดปีนเห็นนะคันนั้นง่ายมั้ง really ฟันเตแต่ในรวดมาจริงๆในซิมดาม gospel ในเชื่อดามใน testimony ในซิมดามมีเห็นนะเชื่อดีลองค่ะรู้ปีนั้นนี่เป็นเชื่อดามในกลองshare the testimony sim dalo ti tu va kanak ma oh okay you have to do it very often tian te de ko do kai a city ministry okay good so good okay kami ka ahar mo nan sim dalo le har sanan ki nan zo nan tumatul Sunday school teacher Paul ka we have to be example model to our children nahak Paul ha modeling Jisu Christ I pathian fa pasi in rundam tu city leitun rundam tu city ka modeling kan to tulzu silo mutiao classroom is not the finished work classroom is one portion of the teaching children china kan kan tum ta mi Sunday school teacher Paul pastor Paul se pulpit par kha kan thelo pi pasan te silo mutiao ina mo training pun kan fe pi trip kan fe pi katin tutang ta sim ning kan fe pi dul kemat la turkey ram tla ka fe ki khotina ko fran dang nang tla ka fe ko fran leng lama tla ka fe katin thang ta sim ning kha kan za te kan ton vo si kha how do we do that yan jing kan to ding kan ni Sunday school polling mission event kan nei mo event okay make sure at least what event ka kan to le tha tui mission event ka na hak polin tui outreach program mo gospel sharing kholaka ti ve khasung ve kla ti tlong ti ve ma khya ma kan fel thang kan siam la tha chuna chun na hak te lai sin kan zir tul khimi ki chun classroom Sunday school kla khan rundam an si ti minan zir kha key point ti rundam GME polling how do we live on this planet what's the main responsibility as a believer zoom tu parin later kan tuan vo tum big miang mau chu mi fra bom silo warfare na tuan silo kan na tuan tum boy miang mau chu government jobs slow company jobs slow it's not making money it's not big in house kan na tuan tum big su pathian una krazai tersi kami kana hak pol responsible kan share te tu nan zoom mo chu nan ro damo nan ma te nan ro damo Sunday school teacher te the responsibility to nahak policy ka nahak classroom finished in kind of responsibility to big slow the responsibility to you expand the kingdom of God nahak pol ka pathian uk mi en si pathian uk nak no en nungi nahak pol ka pathian uk nak kar sai ter tuan fasiding ka tibi na tu kuma be a disciple and make disciple kan tiben nahak nan zir mi pol ka nan ma ra khalin nan zir song chu jiang ro rundam na si ti mi kha hey rundam na si sukun lo rundam you're done stay home stay in church that's not the mission that's not biblical teaching kan rama jiang ra tampi kan rama ka ran tampi America la kan ka ran pol kan thang sau thelo we don't share the gospel sharing gospel kha testimony sharing kha kan is testimony sharing kan pulpit suna zum tu polak kan sim theu chu silo mutia that's not what the Bible teaches it's a teaching pulpit that sermon preaching thago chan chan testimony sim loading kan dinak slamo sharing the testimony to me too zoom lo tu ne na Jisu Christ rundam tu pathian si ka ranga chi thau sal ke misol ka si irundam si nang kla la rundam ve si kan tin khaslo ma two testimony si katin pom thema come on amen kan te ka tin ro tam do you believe that yeah good ha chuna chumi a chen mission kha priorities nan to thering ka ti mo classroom sunga salvation is priority key point and then the set person responsibility they go out and carry out the gospel kami kha Sunday school classroom sun nan thering ka ti mission chen missionary kha tui event kha tui kum hi tui hi to ka klau ti mi khan event pakra mo hi mi hi nan hu mo hi dawan
the date เขายังติดสตาร์ August 15 นะสิ Calvary Baptist Church Greenfield ละคันมันนึงประกาศฟังสีลันช์ฟังจนที่สุดฟังราขามีค่า August 14 เตียง registration นั้นตัวเลยให้มีกันเฟลเลยท่ากุมขณะไว้ขัดตัลจะ Sunday School Class Group ปอร์งะ Mission Event ท่ากันตัวเลยท่ามั้ง Mission Trip ขามีค่าให้มีอันไร Missionary ปอลันไรน่าฮักปอลัน resort เทลมิสิกุมตินเตมั้งจุดเราเลยมุนขัดขัดน่าฮักปอลค่ะจัดเกันเฟปีดิงค่าท่าจุดเราจน Mission Sense of Mission จุดเราจนกันนี่ค่าสัลreligious slave กันจังคลจุดมีนุ่งตั้มปีจุดมั้งข้าเจ้านี่กูเสียงที่มันตารที่ยังมันไว้ขัดเตมัน test มันซิมดาเรา zoom ตู้ไลน์มี zoom ตู้ตั้มปีนมาก็นั่นเทมั้งเบียกอินสงฆ์กันที่มั้งเบียกอินสงฆ์ซิมกันที่สิเรา zoom เราตู้เนี่ยนะ test มันซิมดาเรามีตั้มปีนไลน์มีกี่มั้งจิสุยที่มีจู่คราวที่เรานั้นเนี่ยรุ่งเข็นติกาแกมาเตะตีนันสิ่งหัวมันนั้นคันแกมาเตะตีนันสิ่งติกาเจรูซาเลมจูเดียสมาริยา zoom เราตู้พอลเนี่ยนะแกมาเตะตีนันสิ่งติกันในไลน์มีพอลคราวมีที่มีขี้ยังกันจังที่เราจู่เบียกอินสงฆ์ลามที่เบียกที่เอามิดสิ่งที่ทัดจำบานพรีฮาเลลูยาตั้มเลยจู่คราวมีกันรัวตัวเชียวสุดยอดทัดจำเช้าเลยคราวมีกันรัวเชียวบานพาร์เดลเลยคราวมีกันรัวเชียวทัดจำเช้ารองคราวมีที่นักสลาวมั้งจะมิดทิศลากรองคราวมีที่นักก็จะกระตาเบนจู่ทักก็จำเลยกระตับไม่กระลุงอดอะไรกระตับไม่กระเรียเซลกระตับไม่ขับปอลกันน่าฮักเลยกระป้านี่กอกเชียวดีใช่มั้งขี่เกลียคิดอะไม้เพียงขี่เลี้ยจับรึงที่เชียวนะกระตาข้าคราวมีที่นักสลาว that's my natural emotional setting สิก็ซิมดูสันสุด two spiritualities is sharing the gospel สิคราวที่นั่นตัว that's the mission of the Holy Spirit สิฉะนั้นการนี้ Sunday School กันจุดที่ก็ is very dangerous to moral character training สลาวมั้ง Sunday School ค่ะ is teaching about being following Christ สิฉะนั้นจนถึงกลุ่มสงฆ์event กันในตุ่มดิ่งนี้จุดสิ่งทุกปีจะมีชื่อmissionary Paul ทอกัน engagement กันตัวเทนิงทุกปี missionary Paul มั้งนั้นไม่เอา Paul กันนั้นจะมีไม่เอา Paul กลุ่มกระดาษยังวิจิตรทำ missionary Paul ทอน engage กันตัวนึงแต่ที่มา vision school train missionary Paul อันราเท่าที่เอาอันมาเราเรียน vision school กันตัวสารเลยเชิงกันจงเดียวจะมีการ missionary Paul ทอนเข้มกันเฟยอันมา Paul ทอนกันตุ่มปีนึงจน mission trip ลาให้ได้จังเทเลจะ mission trip ที่กันเชื่อเทเลท่าตัวเจดีเกอร์ลาให้ Southern Baptist กัน president ไปลาให้ทาร์กิรมาฟาเตเฟปีเทสมันยังไงมีออนไลน์สิกันไงได้ที่กลุ่มเทขัดสิกาเฟปีที่ mission trip ทาร์กิรมากลุ่มเทก็จะน่าฮักสุดที่จะอาศัยมีทาร์กิรมา mission trip กาเฟปีก็ฟันอุเทนอิสุดที่กับป้าปัจเจกเลจะยังอาศัยปัจเจกนี้ refuse พอลบอมเราไอ้ที่ที่โอ้ปัจเจกรัวกันมาพังระบอมเร็วมุกโอลมุกที่ที่ that's the way God the Father train the children มั้งso เกิดอะไรที่เวกทุกคนหาอะไรจะกันในเราตั้มปิกรักเฟลกับฟัลตัว training มั้งนั้นฟัลเต้นนั้นมาตราวิกลากันที่มีส่วนที่นั้นเฟลเลยท่ามั้งนั้นดำสัววันเดียวจนวันเต้นนั้นดำสัวอินสานดินละกุมขัดจัลตัวเฟลเลยท่านั่นอยู่นะ foundation นั่น life foundation จนฮิตเจดิเกอร์เตชัดปกติอันที่มีสมอง college เตะมั่งนั้นตัวละกุมขัดจงมาส่วนที่มันเฟลดี retire ปีนสินมั่งเกณฑ์ปีนสินเวทีกุมขัดมาส่วนที่มันเฟลดีแล้วอันชัดจะมีนุ่งจะทุ่มแรงเรา missionary in fact long term missionary มั้งจุดที่นั่นยังสิ่ง community society ข้อส่วน engagement ตัวจู่ข้อส่วนอันว่ากัน city council พอลินเก่าอันที่ข้อส่วนเก่ายังสเปซที่กันที่สวอลมีปังสเกมกันดีกับว่าลุจู่อันรักเต่าเทปอุปาพอลยังที่สิ่งนั้นเงี้ยเก่าทันพอลฮีนั้นจีรอกข้อส่วนบวยนักเลไม่กลางที่เวกบวยนักบอมทูลเปียนาประกาศกันมุสลิมนั้นเก่าทันเมมเบอร์รักสวกมาสปีกเรื่องนั้นที่นั้น Sunday School พอลเตนั้นจะมีค่าแต่ที่มันเบียกอินสตรัคทิลบาลมุสลิมอันจบเป็นอันตรานเมนมั้ง Do they train them to serve มั้ง Do they train them to share the gospel Do you train them to love people กันฉะนั้นทุกปีมีจุดต่อกันอย่างสิบเอ็ดเลยจู่นั้น teaching กันตัวที่มา Moses ทวนทูนั้นสิมิตีสโลว์เลเซียนเวกทวนทูอียิปต์ทวนทูนั้นสิมคลาสเลน Everyone does made up before God มั้งประเทศนี้หุ่ยเมลกังสโตรเซียมินซีมีพุนทุนนั้นสิมติกับทนทุนนั้นสิมติกลา try to teach God's principle biblical principle ค่ะ how God cares about mankind มีดุมมีรังสิกเลยมั้งมีส่วนทองอินทราเตียงกันแต่ที่มันมาท้ายส่วนสิ่งสิมตินั้นเดียว try to link try to help them understand try to love try to help them understand God's care for people จะมีคะแนนสิมรึงกันที่ปี everyone does made up before God equally มีดุมมีรังสิกเลยมั้ง Hispanic Black ลายมีนสิกเลยค่ะนั่นจะเทียมหนึ่งที่ปีจนกันนี่
kan zirok te tam pi religious sala kan ta mi chu kan mai tauran kan baptist story kan ma flam pol kan ma sahau pol kan ma simple kan ma hakha pol kan mi pun to thanak slow we don't teaching political theology we're teaching children about God and God's love for mankind salvation kami nan zot tiam nan link sing kan ta pi mo kami kan zot tiam ding ta pi china chun tui e hitok kan identity chu hitoki nahak pol kan zitika what does it mean being a follower of Christ misan tla kan zir zo khatio na John Honorai what does it mean being follower of Christ zatin tera khom tlungsal Sunday school zit tu tuan present worship tel zatin ten hi biak insma umring ding sima kami sima Bible in me no being follower of Christ going out see we come together we get scattered together khi leng lama kan sok salang kau than leng la rong kan bowling chimi khana hak te la sinan zir tul na mentality na hak la nan zir mi kha an tup tiklan si la ding mi si chen nan ma ro ri ta kha example in ti Sunday school teacher mo kha mission trip nan fele cha ke pasat la kum din zir ka fe tum ko mo chang the zir kum ka ba katal fe ka du at least 2 weeks or 3 weeks trip tal kha fe thele chaจนแต่ที่หลังจากสี่ไอเดียเรามีนั่นไหนนักฮักปอลเขาจริงๆ Sunday Schoolมิชชั่นอันดูเทนักดิ่งจริงๆกันจุดเทนิ่ง What can we do ที่หลังเรามีเรื่องนั้นไหนนั่นจุดดามามิชชั่นนักฮักปอลเนี่ยนะจิมมาจิลล์รูบี้ยังที่นั่นจุดโอเคอาศัย practical นั่นคือ sharing นั่นเฟดเราสโลมาที่ tour คำนี้ค่ะ we got a plan to see teachable to next agenda ของ maybe meeting อ่ะที่ every church Sunday group ปอกัน how to practice sharing the gospel ค่ะ maybe on the street distribution คำนี้บอกกันตัวเอง it is one kind of thing that makes sense what we teach in the classroom is not knowledge teaching is about practical ที่มีค่ะกันเฟดปีดิ้งคัตปีมิสิเดี๋ยวน่าจะตุยนั่นตัวเทมิจูดองท่าเฟย sharing ตากันตัวเทจะเวกันลำจินปะระ gospel tract distribution เราเลย homeless mission ที่เวกมา we care about the world we care about mankind who God cares ที่มีค่ะ practical กันจะเทดิ้งค่ะกันโจมถึงมั้ง alright as let's you next มิเตอร์เฮรักลังที่กอลตีจน age different พอลค่ะกุมิจิรินตีฮิมิฮีpretend ที่มีกลุ่มเจ็ดเสกลุ่มกวานกลุ่มอะไรนี่มันมั้งใครมีรูบี้จนนาวฮักปอลอันกุมิจรินเตตั้มปีอันเทนชันขาบางเราเวจิมีอาเห็นตุยกรุ๊ปปัญญากันที่นี่5 8จน9 to 12จนหากนาฮักปอล below 5ปอลขนาฮักบิ๊กปอลกันในที่ younger one กันในจนอาจจะอันกุมิจรินยังเว attention อันในที่มีตัวที่กันเจ้าตาดิ่งมามี5 to 8วันเจ้านี่ก็วันจำสาลมี5 to 8 5 to 8
hitoka kumai sin kumret kalakati especially anmisia poljians laje emerging readers and writer on the changan le chasiar polkha upon potential life function curious dimension kin lai lai koltong susan kan dimension the curiosity ka to thaidu te anti ker nak pol ai ker na hakin ti thake dia to thaidu aki antin longkin an hal thaidu na nei Jimmy life ang jema sikan thede lime through discovery till target thaidu vi vona an nei de zirin pai chen classification sequencing and sorting the change of friends often competitive chen competitive and sizatika can til ki zomok ter the thir than zomok ter la ke atha chen encouragement driven encouragement chen aziang vek si khamikha anma h level in hemi an si timikha nan thai thaidan thiam ding khatu pizet na hak pol hi hemi h pol aziang special characteristic an nei timikha hemi atoy te snan achatam pizu online can video clip data an simi mo kami ministry crit ka nan zaten cloud sign up thlu nan zulen rak zaw le video clip training an to mi kami kum ziang zatin kum ngan kum ret kalak se ziang vek characters kan nei behavior nei an mind an thinking develop and rona develop timikha zir ni tampi mo chun 9 to 12 preteen 12 noi nan matu nan laka ten te kha na luan zo tyo nan zaten teen nan si tyo to ye teen luan nan ma post teen suna chen himi laka teen nan si la chen du sele ani ke American dramas te ta teen to 2018 kalaga chen American na hak pa chen thu sim lake I know everything on the tell so thu sim mit la ka fa le la ka di thu kan sim vai kan anu na sim zo me sim sal se yang in sim zo in sim la lan di anu na sim zo me ngilen sim sal di in sim zo yang si why do you repeat what you already told me in the how many times you are going to tell me that I already you told me in the ka thai khu ti kan mang chu ti so sim zo mit la ka di sim sal an do lo chu kek ta ki jiang behavior an nei ti mi ki chen vocabulary abstract idea view concepts of sin and desire to do right aniki nahak te polchun swaltin thelo chu tia nahak pi polchun tu ki kum nahak pi swaltin man thelo thilan to mi ke san preteen polchun chu swaltin thailang san they try to do right thing mo they struggle their own self inside struggle and they know more sense ya kan thiltha tian thei snan an to thelo mi tampi an zom ro kha so energy they full energy so approval and they desire companionship and approval ka they hunger for approval preteen pol ke mo na approval ke especially himi preteen 9 to 12 kalak ron to teen la ke kan sikau dia kan du snan everyone kan zaten kan sikau approval kan du snan especially 9 to 12 kalak ken they looking for that approval ke na jin ha nunan sim lana anma an sinak te an thanak te ke kan point out ma sak nu kan sim mana kana thadeu dia the approve to ading kan nei ron ka there's something that they're good at chimi kha chun ama sa pathian du do nak thu kan sim hnuwa anma nu nak kan zet thein kha tampia thadi so interested in opposite gender kha now hak the ten si the preteen si ta ka flat lang wal an thuak ran thei zo cha flat lang wal ngai si law san opposite sex ka interested and they talk about they can test be could be influence emotionally adopting religious worldview they later na ziang vekin a city mit take worldview undeveloped view life function so now preteen life function look where to engage with them they don't want to come to the class so now kimi na hak ten si the classroom san school kai ki an hlan vekan sidon loading an pai dan ki dia chimi an ma to engage nan to thering ke to be the nan ziang ti le look where to engage with when they don't want to come to classroom kind do lo lai fang jin an ma to engage kan to thering an ma khatel thering in the classroom nan zir mitata an ma ki ownership maybe you sign them responsibility yang ha classroom an ma ownership they share how do we engage them timi khalam jin nan hol them di ka tapi an ma khatel ding in mo then an ma taumen silo the classroom can at least something minong maintenance di ka ken jiang mo chin thacham ti vek te slo la roi ti vek music tum thiam se music tum ti vek aslo le tau khan rem ti vek slo le board himi rem ti vek clean ti vek ma pakat kat ki assignment ke to thewala they want to take responsibility kimin theta they love responsibility
when you appreciate them อันมา approval นั้นตัวอัน response นั้นตัวที่ก็ appreciate นั้นตัวนึงค่ะคือทิลฟัตเต้เมนะสิเดียวคือแบบเต้คือ engage นักอันไม่ engage ตัวนั้นตัวเทนักกันนั้น hall ที่มาตัวตัวมั้งจนอันมาทวนทุกค่ะ relate นั้นตัวเทนิงกับปีตุก similar เราค่ะมั้งตั้มปี they struggle นะฮักเต้คือจนตัวอเมริกาเรามีนะฮักเต้ประกาศกันตัวนู้นเต้ประกาศรักซิมดามิจออนไลน์โซเชียลมีเดียงานได้ที่อันนู้นเลยพาทอนตั้มปี struggle นี่นั่นอีกการนั้นในเขาดึงขามีค่ะตัวประกาศนู้นเต้นงานมีจุดที่กันตัวนู้นเต้นงานมีจุดอเมริกาเรามานะฮักพอลฮีที่นู้นเลยพาพอลเอ็นฟ้าเลยพอลกันตัวมีกันหาสนะหมดลองกันไกลกันหาสนะสักสมก็ประกวนเทปีเราที่ parents don't understand 99% of our suffering our struggle in schoolจุมีคีนั้นมาตั้มปีนั้นต้องจะสลมที่อ่ะขามีค่ะ tell them share them that's how not negatively นู่นเลยปานหูเราเดินขัดลองนั้นฟิล์มคุณตัวหรือมั้งนั้นตอนมีภาษาหนักปอลค่ะอันมันต้องเรียนเทียมจุดขามีค่ะลิงก์นั้นตัวเทียมที่ the suffering ค่ะ is the way we connect with emotionally people จุดที่ก็ค่ะ all day นั้นเรา connecting be open about it จนท้าจะมาแล้วประเทศนั้นท้านั้นจะไม่ดีจนอันนู้นนักตัว peer pressure ที่เวกันนี้จนshame นิ่งจานเทียมทางสุพรีทินจนเดียวนิ่งจานนักอันนี้อันนู้นนักจนหาสนัก feeling awkward feeling อันนี้ลองอ่ะเสอินัสเสอันรัวปีละก็ขับรถคันนั้นลิงก์เทดิงขัดปีดูจนอันทวนทุกข์นั้นลิงก์เทสเลยอันที่ลงค่ะนั้นมาละมาเราหอยดึงอันที่ลงสร้างกองดึงจนtry to use your own history, your own story, pick up your own story, how difficult it was. Oh, nulepa in anti-tiam loy, nulepa nan tuan men, chan men kok men min bom lo, homework len bom telo klonga, kan roll people le, nulepa pol roll pi and ra, till even tigat klonga, bus and pick up, motor and pick up, even under tel auditorium and tel even kan ne tiga special program asnan, kan roll people nulepan tampin bom chmo. สันนุลปานันเราบอมตัวในเราเทลดิงขวักติกละ oh I understand it I know that ที่ตัวกันเนี่ยมีไอ้กรีนพอลต์จะขวักนุลปาหาสนานนั้นตอนมีมั่วมาค่ะค่ะไอ้ปัจเจกนั้นมังดิ่งมีเราตั้มเป็นหักบอมตัวเรามังดิ่งมั่วค่ะนั่นมันเทียมดิ่งขัดปีมี engage เทียมดิ่งขัดปีจนทุกปีมีจุดพรีทินหลายนะฮักแต่ที่แค่เอาวัดอะไรอย่างลำคีคอมเมนต์เปกเราใครกันหลายมีกันมังเสร็จที่นั่นนี่จนมังดิ่งกระซุ่มเราอาสัมกิรลีทอนที่เวกเดียวนั้นมังดามาคิดว่านั้นมังมั้งแต่ซ้ำเส้นตุกนมิตเปิดทอนันฮีปวันทรูดานนบูจุดเวกตัวเลี้ยงแล้วมาลังดานคีนั้นมังดามาซันเดย์สกูลละก็เข็นนั้นดูนั้นไงมาคิดว่านั้นเราติดกันนั้นมาแต่เราติดเท่ามาหลายมีปนเราติดดามั้งนั้นฮีปวันทรูดานนั้นกอร์ทรูดานนั้นซัมสตาร์เกติกเราติดดามันนั้นเท่มั้งก็มันก็เราไปดามันนั้นเท่ดามั้งหลายมีภาษาที่ตั้งเป็นมังเทวเขาเขาท่านประกาศลาที่กาแฟนักที่อาจิรุมาสิหลายครั้งภาษามินาโพลินซิมิสหลายครั้งภาษาอะไรทุกครั้งท้าสิมินั้นซ้ำเซนโพลนั้นซาเตนนั้นซ้ำนั้นที่ดูมันเราคอมนอนเราอินเตียนที่ครูเซตนักที่นักฮักตั้งเป็นคอมนอนเราจูอันเฮร์คาร์ลันตัวมีคดีซ้ำดูมันซ้ำรังหาบานรำกายตั้มเดียวเดินนั่นจูเฮร์คาร์ลันคาเมรามั้ง no we're not teaching moral character here นั้นข้ามีค่านั้นสิมเทดันดิ้งขลังเดียวจะมองเราจู okay everyone we are Christ's disciple this is good and clean to can see we're going to live like Christ so this is Christ some kirmo kill indirectly นั้นสิมเทเดียว direct confrontation in culture teaching กันตัวเล็กค่ะข้ามีรวงกันนักตั้มพิจิตรกันมากันทุนไหนเทนอนเราจู they care about hair why should we care about them we care about the soul the spirit คราวนั้นนักขัตปีสอนมีกันเทเรื่องขัตปีมั้งจน acceptance ค่ะไม่เอาแต่พอ acceptance กันที่เจ้าหลานมีกันสิ่งขัตปีมั้งที่อันมาเตนักเตพอจน they try to become independent they try inside ขันเมื่ออันมาเต independence they try to be themselves จุดที่การ acceptance ขัตปีดูอันสินาเวกิน if they fail accept them whatever they are whatever they look like ยังเวกันสิเขาเลย acceptance ขัตปีดูมิสิฉะนั้นเยซูคริสต์นักเตะเจ้าหลานเวงกันเจ้าหลานเต็มิค่ะมินาเตะเจ้าหลานกันเจ้าหลานเต็มิค่ะนั่นคลิปปลายนั่นสิที่ก็ you may not like the hairstyle
but it's not about you and them, it's about Christ and them. Slow mo tiao. Midum kana ualo maintain an tiao. Rekachu I midum Spanish ti mek pol slow le ha ka flam kol mo. Kol tana ualo maintain an. Kol mi punen nang makalak thus no lo pis no. Jisu Krilan ma thus si. Jisu Krin kol pol te du don mo. Midum te du don mo. Du do te. Sam kir te du mo. Some ding te du chuang mo. Du chuang lo God doesn't care about hair. A ding ma ding lo ti ve kha. Slow mo tiao. Kha sidiga. Atu pi mi chu nang ma na care lo kha. Pulpit parents say to Sunday school nan zitka. Don't talk about your like or dislike. Kan is tu lai kan boy pi tu. But here care mi kha kan sim ning kha pi mi nan cha na hak pol nan zitka mo. Chun never compare na hak pol kha. Comparison kha man lo ding se. Ani na bang lo ti lai mi po chu u na man compare mang tuk sti. Na u na bang lo na naw da bang lo ti ve ki. That's very painful situation. I don't know if you have experienced your family. That's very painful. Kan ka ka pa le pol chwe kan mang so lai la man si ka mo. Ke kan sunga kan kan hak la ka mel sabik chu. Mai peng chi. Fek ti ka pa ni cocktail. Ka uirak smart ke ai nan zu in ruang bo pia ti. Kan au pa. Ke ma sang tu le chu. An au hak la chu na hak mi kol man zau lo mi so. Ang ngau na le kong a moi tu ka au pa mo kan dai um pa ke. Tong kai lo me na khot swak tu ke ni kha. A mel chu kan area khaluna na hak na te mel mo yum lo ti. An la ka ka mi ke kha mel sat tu kun ti tho jo. U na bang lo. Mi ka na in zau le ti theu chu. Hre Mang chu u na pol bang lo ma pheng khli li. Oh, it was painful na tuk chu. Slow mo tia. Classroom never compare. Nan mat la mi dang thon compare that lao. You are unique. Everyone is unique. Every single individual equally important before God. God has power for everyone is unique. Kami ka nan sip sok nang tipi. Na hak pol lakati. Anu le pan ka compare mi mte. Antin na mi tampi mo. Antang dulo men kimi ki. Tina classroom na never compare. Good grade, bad grade coding. Atua tal to throw. Never compare with other people. Don't worry about it. I'm going to help you. God is going to help you. Tazang encouragement and something ka tipi mi. Selamat ya. Then love and respect. Na hak te pon respect and tetiam chu. No. Never downgrade small children. Dung chun tu pol kha jisu ne na hak ten ra ti kan dung chun tu pol hey na hak pol kan ni han na jin de jisu hey na hak pol kham lo kan hen ra ha se ti a joy slow mo ti ya je ti kan na hak pol kha never look down them, just push them up. God loves you, God cares you. We are all equal before God. Mi fra an sikle lai mi tampi to ka chun andol pi tampi nul patha nei ti ya he do ka chun merkarama sika nul patha nei lo mi kha okay. God loves you. Na hak te ke tla chwe ka si ke ta tampi ka sim themi ju na hak pol minau pol he ka sim themi lai khote kan khomat tlong lo chumo ni kada peng thum kan fe to pian chu peng rok 6 mile every day phun nga phun li ka the ting kum nga 5 years mo kinakarin sin first second third fourth tiang ki kum nga sungi peng rok ni tin ten ka fe theu chu chumi tlong kai me ka si minau tampi tha jang ka pek na ki look at me, I am simple, a living testimony how God can raise you up. If God can raise me up this far, God can raise you far more than me. He raised me up because you are far better condition there. Nong tam pi tha jang ka pek temi. Nan ma kha tui nan din mun nan thon thu pol mo ma kha. Midang hena na hak pol tha jang nan pek them ni kha pi son mi. Chuna chun never compare and respect and love kami nan mu theding kha pi mi. Chun Bible nan sim diga thui jin mi chu na hak pol kan they are very curious about who, where, what, where. W budget kan tia. Who, what, when, where, how. Couple ki just briefly mo nan sim theding ki specifically nan sim theding pi. Chun atupi mi chu nan lifestyle kha consistency kan nan zom tur mo. Sometimes lovely, sometimes bad, ugly mood ve kan source le. One significant one point is non negative gesture can influence a lot. Negative ki mi influence sak tia nan sia pakat kha kum kha sunga ta thimna pasa ta thu kan sim tha zar samar zar ni mi dang su thatu nan zar khatte kan sim sol le the all congregation will remember that one Sunday mistake na kai nan thei ring tu mi mai je tu nan city ga ti
Siate Poland consumizar kasuma voice of Mala Voiniti, a taz it nan, Sunday Vikatekan Palmika and Hilton also. Jimmy Kanan Tatul. Minawan Ziptika, they are looking at you. The God is counting on you. Jimmy Kanan taking loading at be. Okay. Can see me voting one and you who pang letting mail, time tag and turning more up and down. Ruby. Kasimzo mi si polity. So to be me to 7-point teaching point more Gen G pol, especially Gen G to mostly kan student pol Gen G long today Gen G to 2000 holam swak mi policy. Generation ka 2000 lani swak nan matu. Pante 2000 lani swak te. 2000 yating swak. Right okay. 2000 in holam swak pol Gen G generation G. Chứ lại số bol cả nên cái millennial nên si vente cái gì millennial nên si chứ mình lại số bol cả generation X nên đi cái này bol X bol cái si X bol cái smart đấy vấn đề thế anh gen millennial bol anh Z thì vấn đề bol mà san anh Z cả cái sim theo cái gì bill cái tin giang thì là chứ cái lúc tama employee thằng mình Z bol cái đua thì Misable ka higher theory. Zion of the misable till all something that one done and this. They know how to use easy way more. That's why I hired lazy people. It is will get into. Really look to be we got to know what to do and how to get things done. That's important thing. Now, because I'm telling that him na pakatla team. Company pakata and vice president pa he. Kumkara million talent petas million ni line petas. Also, man, what tam lo man 1 million, 2 million pay lo man tam to kan din was out to news poll interview with what mean and fake ha. Han vice president pa kan tong do anti kwa si de kina top floor anti hung kai. Aru man was out to yang at what telesu sangkate kan abuder creditin. Rakto itin man kwak floppy coffee rak in men. Soon would tell men. Unzo think, oh, young tini, nan vice president to Sankate Achuane tau many coffee in many kum kada $1 million la kanan pek ziang ro asende. An mang bang tuk so. Hey, my brain at talk is in idea ne mi pakateka. Maybe one idea a year is enough, more than enough. That costs $1 billion. Income mo. Nanti tiap muka sumi. Ani susun tin na tuan lem lau. Office right tau men, coffee in men, a relax man. Dan idea pakateka, invention na tuat tika, thousands of $1 million, $1 billion te income ngas company kan. Terus he's worth more than $1 billion. Millions kum kada $1 million mal tukulam sende. Na patienin genius mind out pek mo. Everyone coming ka. If you let God exercise His power through your mind and you have your body, He can do wonder thing. God's God of wonder, God of miracles. So me kanan zoom ni katabi mo. Sinazun nanunaga. What is the key point? Busy people do like at the tell mo. Flat lang valtla, flat lang like nansi, lang val polin. Busy girls can do lo. Busy boy can do lo. Tu laya. Ka busy tuk people kadi. Okay. That means you don't know how to manage your time 24 hours a day. Slow madi. So as an American president, Polin global issue polka table pala unmanaged Mrs. Nan. They know they can play golf weekend. They can relax family time. You got to know how to manage time, how to manage things, how to get things done. Jimmy Carr to be Miss. Okay, topping point is that in Nazirtiga, back in classroom at Sunday school class in Atlanta, what is the point? Can repeat something more. What is today's lesson? Ziang key points. It's about salvation, it's about character, it's about mission, it's about baptism, it's about what? Why? Where? How? One point they can tell you more.
make it solid point nan zir lana afiang ma chen apani na ka video nan mang man ni visual jan mang thau picture oh computer nan tool mangain by the way bidang tan tool computer nan du mo okay tu one is there TV monitor pangakan baladingi mo so le every room computer kan lo res sak ding so le TV le monitor kan det thuding mo so le every class Sunday school la ya kan de senior program zeri every Sunday kat kazib tika video clip ki less than 5 minute video clip ka to ti kan zau video clip te a content to related mi kha video clip ti chuisin ke ma teaching to 45 ka zir sunga 15 minute long ka zir so le 5 minute video clip ti 15 minute teaching class le 10 minute discussion so 15 minutes long ka an ma presentation ka to tar engage mo chuna tu san chunan manan thei tok thang min sidika video material kan nei computer material kan nei TV material kan nei visual learning ka is very critical nan zirna na hala nan zir tika ti chuna chuna hak attention ka reipi nan upat la kan sko na hak pol minute playing akan taun hu chu upat la ha ko mo biak in upat la ti minute playing an taun hu chen thok ki di dong thang ti se slow man ma ta slow ma ta tam pe kan mi man kan thok it that chu it's not getting inside we just hear from my ear but never get inside so nan fiang ding chu visual to be the so activity classroom activity te te kha video slow lo game picture pol kha nan to thering to be so an curiosity kha nan pull thering to be yang be can interesting nan to thering to kha make them interest story come on creative be creative about that so na Sunday school zirna na kan pung te ni kan ding method ka 100% sure am thelo nan ma creative patien give talent lak flower lak song lak peven make them interest make them curious about the teaching mo interactive chen attack chu e lonely zati a tau ta nam ding couple kha relationship nan bi la bi an ma kha yen ha engage nan to thering to bi mi si na kha kha to te ka wen pe du mi smo chen kan the te kan thele ton de tlang kan tlung men ding mo khai mi te rak la ko ha teaching 7 kha adang pol ju kan sim no la ding mo tam tuk khimi chu cloud payment ning ko people okay himi te he pani paje nan si panga nan si thi kha panin when discuss kan pani pathum pani kan 2 minutes nga discuss kan to ni pe khami kamo pakana one kind of individual needs to do your gits in Sunday school class have what do you get this personal need how would you better focus the individual himi last question long kha kan chau ding mo how would you better focus on the individual rather than the whole timika individual you can focus timika number 1 question last question long kan chau ding mo Chuchin number 2 question kha how would you better grow your children ministry one question Chuchin the last question kan what kind of extra training or effort needs to be added to ministry to have successful preteen training kha one question each kha nan ma group te 2 minutes sung discuss kan to te kem idea what go
alright pakanak to a group Sunday school nanzir diga a group focus lawin minung individual jentinan focus trading aburen ranan kaka atupi mi chu a good speaker ju yang wax tila mi pi mai thunan simti kalate aru mi tau tu za ten keima ranga thu isim ti vek rorin an feel an khan sa trading katupi chu slow matya azol kan mlai ni swakan simi pakat ka thek lau simding azola miss azol miss kana mizoram miss an thlang chu an thil chu chule an vun thil li pakat nu khana nga kolam mi pakat arak feve minung thong tampin tang chu khami auditorium pia khan mo kolam mi kha inara tlung ngi adung lami tabi ki taw sinanti miss than chu yang bang ti moi tak city kum mizoram miss star do ge that do ge ti yang tin na khan sa na feel dan sim ni gote an vun thili mizoram mi moi big mi an vun thil che che erun zoi ki pa chi kolam mi si che pai tu ko itia de state partisan ti minung thong kha snan that's how he felt that's possible right atupi mi chu mi pi Sunday school minung parana ni kulnan nei khle nan hak za te khan keima egypt ten thading khatapi slom tyo fyang ma simlim how do you do that nan discuss slom kham le la eye contact midang te yes idea yan tinan zermi na hak polen kema rawri izir sitia unlock thading ka skema teacher kema sama sitian lo the thena yan tinan to thading what is you can do individualize your teaching nang ma te tathima tampin azriti jisun nan za ten allow do dot tina jisun allow do dot kan tile one individual de ustia khabegan san mirang tong you ti kha ju aja ten ju one language na de individual language focus kan to the dia je contextualize den to the individualize den to din kha to pi juna jun a room sunga tawmi za te khan no one should feel left out na hak te pakat kan ke chu in tan ta te men feel lo ding ti an ma pay attention ka attention nga ma lo nan zir life an zau ring tool chu ta khat chu an it that mo an lek mo an sleep mo an ti je ke listening fatigue kan ti mi khamo an ngai thailowin an umma ti min nan zau ring khatul nan zir mi pol kha apachi na sin ja how could you better grow your children ministry yan tin tu nak thasin nan to thading what is we can do better come on yang tin chang sau thering chuna nan mi ki evaluation minau teachable training nan to de ga di nan ma kha creativeness di ka khan evaluate nan to ring ni mi chu kan ka zir mi polan chang mo ka zir mi an thei mo okay kan an life change nan zo ring ni chu that is behavioral godly character nan zir mi pol an zoom na ke practical in salvation nan zir tlale do you really understand do they accept Jesus Christ as a personal savior an ma rundam tu an chau hlang tak tam khanan test ring tool tui VBS ke krak fe pi theudi Calvary Greenwood kan ani chu VBS an thediga test an nei ki an sut theudi chimya katte pos katte nan na hak te himi Jesus Christ rundam tu sia chau hlang si timi khan nei chu kan ni lai mi ki evaluation kan to da lo tia tampi chu chana evaluation nan toi nan zir mi pol ka jen an accept jen an than nem pi an thang mati min na watch ring khat pi mi si chudiga
how can you do better ตัวละนักนั้นจะมีพอลแต่ยังที่ทัดเดิมนั้นตัวเทมิมนั่นรู้นัก what can we do better ยังที่ทัดเดิมกันตัวเทมิcome onนั่นเรื่องมันนั่น discuss คำนี้ค่ะฉะนั้นถ้าไม่จู่ตัวนั่นจะหลายอัตราที่เลี้ยงเรามี expert CE expert หลักข้าสอมสุดเดียวเลี้ยงเรามีหลักขันเราจะสุดที่ evolution เราตัวนั่นจะด่านพอ curriculum จู่มา expert พอตากันจะมีที่นั่น the way you teach ค่ะนั่นมาเตนั่นมาเลยมาหลัก evolution นั่นตัวออกไทยค่ะที่จู่ฉะนั้นนั่นมาค่ะนั่นจะมีหลายแต่ที่นักปกติกันเราจะวันที่ classroom นั่นจะด่านพอหลักเราจะวันจู่ดีก็อันเราสิมค่ะที่เรานิ่งสักเรามั่งif we think we know enough, then turns out not going to know loading. So now, zero light consider teacher consider zero light. So now, there's a lot of space to improve. Do not turn out instead. I could become better teacher to me can and run to be slow. To me, zero do not nanny. To get past that line, nanny didn't pick a guy's on. Every day, I try to learn from somebody something. Online, me to see me iron more. The TED talk like an iron. TED talk theอันทุสมิทัศน์เจอประเทศทุลองสโลเลยจนยังติดมีหลักทุนซิม research บอลตั้มปีกเสียร์มั้งส่วน political issue social financial issue global issue newsกี่คลิปกเสียร์ทุกจากเสียร์จะเวกชิมดูสันจู we have to keep learning กันเสียร์เราจะตู้ปอลค่ะ as long as I'm done curriculum classroom ก็เทได้ตอกสโลวันดีเลี้ยงละมาไม่นุ่งปกตินักศิลป์เราซิมเทตุตลาค่ะนักศิลป์ด่านโอ้สุกุงน้าอ้อดีมตุกอันเราจะติดกันสโลเลยนั่งมามันในอิมูสิตาอันเราติดเทติเราจะหาสิ่งเรา evolution เราตัวนี้นั่นนึงสักหลายเสียเดียวค่ะหัวเราอันเราสิมเลยหาจะจู่มีกันสินักตะกันสิมเลยก็ weak point สิมกี่หาจู่ now a strong person can accept when people tell them their weak point ค่ะสิ่งเราจิตดูนั่นนั่นเรื่องทาง so telling then classroom design the way you teach นั่นจะดันพูดค่ะคำนี้ทาง so telling มั้งSo, what kind of extra training effort needs to be added to your ministry in order to have successful preteen class, preteen or kids or whatever? What training that young vaccine you can do me lang lamang nan tool me tiyan ro mi mo. Matam tok lam mo kan training Paul. Tam tok nan ti mo training kan nei mi. Yeah. เลยคิดต่อกันที่ตัวเฮเทรนนิ่งกันในกันเก่าในยังคิมกันตัวนะคะภาษาสต็อกกัน we love to training มั้ง zero เราดิ้งกันสิ opportunity กันในหลายตาเวอจนภาษาละที่เจ้าเสียงตั้งปีในเราที่หลายตู้เจ้าตั้งปีในวิวทางในออนไลน์ละมีฉะนั้นอันสารมันไม่ละอเกลแต่กันอุณากันสงกัดป้าประกาศละจะไปวันเดียวที่ Sunday ตินเต้นเฮ้นังนี่จุเลยจีนเนี่ยที่เดียวเรื่องไม่ที่ข้าเวค่ะ Sunday School นั่นจะด่านคลางเราที่น่าสุดยอด is growing with global opportunity กันใน resource ตั้มปีกันในตัวออนไลน์กันเราเลยสักมีแค่นั้นจะมากันเราตัว great community great thousands of video trainingจุเลย short very brief very toy entertainment one time เราสุดนั่นดูจันนั่นจะtakeบอลเราที่ออนไลน์ link เราก็จะกันนั่นจะtake just into Sunday School material available ออนไลน์กันชัดออนไลน์Google Doc ก็เรียกครูมีสิบอลมั้งที่บอล anytime นั่นจะ take just inตัวSunday School teaching class บอล training บอลนั้นมาติดตั้งเป็นการที่ที่บอลเกี่ยว quality training material บอลฉะนั้นทางเรื่องมีอาจจะเรื่องการสิ่งข้าอัตปีมั้งจะมีข้าตัวเด็กเราเบ็ดดูจนclassroom นั้นจะเดียกรีพิสาลดูมิจู Bible story นั้นเสียเดียขัน story human story แมนสลาวันดีนั้นโฟกัสมีข้า character สิลาวัน God himself Jesus ข้านั้นโฟกัสเทเรื่องข้าตัวปีMoses ทวนทุนันเสียมดีกาgood story Moses in Israel พอลรู้อินทามิตีอียิปต์รามาอุมีพอลอียิปต์เสียงพระฟาโรห์เที่ยวมากันตัวคำว่าหมอนักกัน the biggest picture ค่ะ story นั้นสิมิค่ะ Jesus เรื่องนี้ก็จะปี it's not a mere character building มั้งเสียงทุนันสิมเคล
It's not a mere character. Story man slow. It's a social story man slow. Human story man slow. It's character building slow. Number one top priority God Himself. But He sitting at the people. That so loud, ruk loud until a young one. Tell people that telling she. Jimmy Simo, young one can zero. Ruk loud tat to me. It's not about Tong Clack country one slow. But He do loud to me. Slow, God is just, God is fair, God is good. But He is Jesus Christ, but He Father, but He cripple like and see. Zoom to consider, but He touring can link heading car at the people. Like it's not about a moral character slow, church involvement slow. It's not about anything about. It's about God and what God has done for us and how to live as God's children. Kamika link nan to thaying the cat piece and makha. All right. Yeah, so do we discuss do we can lie? Tampium line and can sim no meaning. Nan bang to thing and you move. Yeah. God, Jesus, Holy Spirit, Bible, salvation, creation, church, people, family, community, and world. Hemi and the level of biblical learning and the hemi poly design can to me hitokis the antomisi nahak kumizurin hivekan attention level ka ziaveka nahak te polin research and to itam pitch tika hemi kum polin younger kid polin jun preteen polin middle kids polin ziavekin androanaka mostly what kind of things ziavek polin androanak sitimika research and to amisi hemi chanan shele tampilo bom nikazum chana nan tu tikrak shele wala mo kapol kha. All right, so let's do a little bit discussion. Tu sunikan zimi laka. Ipola hand up club putting madang pause you can tell. Jiang si tilang tu sunikan zimi laka. What's check home today? Kanza ten at least 1 or 2, 3. Jiang si tu sunikan zimi kan zir raise it kan tau rate lang iti com ton zing sin. What's the check home? What do you like the best today? Din kansa. Come on. What part kan ngan kem? Come on. Write it down. Check home kan ngan nik more. What's check home today? We're going home very soon. What is yeah na simple la whole group e biak nak in individual te interaction neo hi atupizet okay chana chin nahak polza ten kema rori inzir kema rori irundam jisu krin irundam patien du dot timin te teding katupiduk tio. All right, next person te pakat nak tam tanan ngan themo.
check one each oh zaman na lati katin na zatin pakatin alang thelo pin na changan mi kha adang blue black kan ngana chathe oh it's okay export pol Sunday school is tu kha nan ni tu rundam nak tu tang tha sim tu ding le pathian tu ve ke na hak te pol na de zir tu big nan si nan ton ro tu pi mi mo kha nan zir thading nan tai maz nan zikat pi okay gits needs different approach mo na hak zaten approach kan to dan kha learning preferences ka bang lo tiao na chin different approach and different approach kan tool ti mi kha kan zaten kan the thai one more nan share pai le mo ka the lo kha lo zam men mo what's that okay emotion ngai sa an mood an back na hak te pol khi upa nak manen ti chule jiang vekin andalutika Sunday school andalutika khan an thin toy sang klam ding anga chu kan kiang ka kan unaw sung kan nupi pasal class la kan nul kan patla kan ria set chana in ngai sakle kan lung ocean sin tiao chen kan set lai bi kle kan ria set chana in ngai sak tu kan thinwa ta big son chu chuna chen nan an family member a chi tlanum the nulepa tawo tlanum the slo family problem tlan nei men the chimi la ka khan an emotion jiang vek si jiang vek an mood tim kha nan chibai veten nan zau ding tipi jo chuna chen nan chibai veten lungoi ten ramo mangsian an ramo jiang vek si timi kha an chuna chen jiang tiklai khla under tun lam nakin under biak in ten na an tun lam kha lungoi son tun ter ding tipi slo matiao na hak te kan response chuna chen chumi principle hi khuito nan kla mi nan ton mi mo he klong atla de UBTJ group nan nei tio nan group ra tel pol kha under lam nak an tlun lam lung oi de nan tlun ter ding kha pi chu chudia what's a check home ti mi an nei slele nuwa khan nan ma thoi plan do ding nan han zir be den do ding nan na hak pol khan chimi kha pi dik come on chuna kha I minaute to ka thang so mi nan se creative mind nan nei chule himi chu zo man an lo bom thenon lo chu classroom nan ma theory creative mind nei pathian trial bom na nei than cham nen juri nan to theory khatul chu na chulo jun hido nan jur na kha na hak te pol nan kut sunga mi kum jiang zam kum phra sung mo Sunday school an kai kum phra sunga chun zanga le kul ro kan jir chumo kan off me chu let's say zar kul kan off ti bang sala special day ro Sunday school kan off snow day ti be asla zar soma zar zanga voice nga Sunday school kan sin na hakte pol rundam nak man fiang mu mal lo sla chu that kind of Sunday school could be what less Sunday school is it deceitful mo yang sin simmi oh to be the ka real life example ka to be the mo chuna kasim zo kha na hak tam pin biak nak an tlan san nak chu jiang ro tele jiang ro sin nu le pai biak nak nan tlan san is very good nan prasha pol to simi thatuk si jiang ro nan biak nan tlan san high school in Tedika 60-70% America ramana hak pol bian technology tu himo tam sot mo a rek man slo tam son chuna gen g pol da tu ha biak 17% trong long sian ti chimi lak jiang ro sin nu le pai biak nan tlan san ti diga anti mi chu oh kanul pai thu simi thatuk Sunday school in zir mi thatuk nan kan Sunday sama pol annu nan kan zauti an nei mi pathian kan du lo anti we don't want to have the God of our parent because they always fight each other the people 50% leng law the people 10 out ya chide khavek thenok mangmin pathian kan du lo pianti phunjai mangmi pathian kan du lo mirel mang pathian kan du lo mi huat mang pathian kan du lo we can just stay away from that kind of church anti mi chuna we represent satani tum ta mi satani leitu na
na tuan nakan satan ral daw na kauran sunga si chu kauran minung pol khaman tinga chuna chun God is not dead timi movie kanan zaw damang kami ziang ruang arati nan themo God is dead timi to ruang ramis chu professor philosopher Nietzsche in charangan tiga ti kasim theuka 18th century lai God is dead pathian thi tin charangan chu ziang ruang si pathian thi na mu mo si a funeral service na fair mo ziang ruang thi na themo tian su tiga no I don't have to go there Bible ka siar thuati Bible hi anung tak tak pathian tak tak se jun Bible zum tu po so their life must changed sinan Christian por ka zau tiga anu na jem tang lam na laudi chuna an pathian thi si ka ngan mi si nan pathian nan nahak polin pathian anung tak tak tien thai thai na chu teacher pon nan manun na ka real life change kan lo mu do mi si jimia chen you cannot change yourself I know I can't change myself God can change us let the Holy Spirit change you cry out to God God change me I don't want to present you like an ugly person sometimes I may fail but can fail tiga we confess our sin before God and then God forgive us and He change us and when we fail when we get up we are getting up again a better and stronger person okay matla katlu tampi katlu ko mo it's not a shameful thing everyone fails that everyone is imperfect everyone needs God kan zate pathian kan tul misis nan nahak pon lo zo tiga okay my teacher is changing she so representing Christ nan ma kan jisu mui mel kan nan ma nan lang til lo slen they cannot see God nang ma ti san chu zom lao don't try with flesh you cannot represent Christ only by the Spirit the work of the Holy Spirit take home chana the let nu kla te zir nan du len ziang mi category ka maybe 15 30 minutes 1 o'clock nai per 1 hour sung zir nan du ti le kan to the ring mo just ask me tell me then like what else you want to improve so we khaten hi vek training khatam tuk zira nga chong lo dia it needs to grow well we do we learn and we grow jimi kha to be mes kan na ga ti chen tôi cũng mà tôi on job training này Paul khá rất bự thiên đại tí chen suy bồi bát thum tí okay cho mình ta khá nên mà life investment gì tôi hi nên Sunday school nên zir lại kami thà ten zir it's worth it I tell you I promise you cái nào halai cái việc zir tu cái này đã lâu tí việc ina com som tu mình cái này lâu text message tu việc lâu tí Hre Mang nara com cái tí som tu zaman cái này đã lâu cho nên cà phê na kipa việc in cái hall view crusade camping tile cafe vo theu khana karak klan ro ke ma te karak to theu pontum ka zil cafe theu kave karak pathian ro hall me tu do a zit tu thate nan ne the material pol transit polan sikha nan zir sila tampi pathian lo bom ding mo chuna mailama zirna kha du teacher kan sidiga we need to learn more than any other kan student na kan ma kan zir tamatul mo all right young staff 550 20 weeks sunga ziang man change lo chen something's wrong tinak si ziang king kan sim tika kan focus ding to point out to Christ okay very good ka challenge you every church like la ka ran tampi Sunday school nei tlu tiao they have Sunday school 500 kumpra sung 520 times voi sangale voi kul biak ina Sunday school now hak anjir mi pol kha rombol tu an sok thein on lopi voi sangaleng lo Sunday school an zit nuwa ziang an chang they never share about Christ they never concerned about lost soul trau lawan aziang man an rel lo rundam nak fang travel kaman sim da lo voi sangale voi kul biak ina an rise an kai nu mana chumi nu chun an chance an ne non lo tuksi Sunday school voi sangale voi kul nan zri crit fang tra sim ning nan zir sok thelo slen and upat nu chance kan ne non lo tuksi you froze the mind nan mutia ma chumi na Sunday school kha a dead training people kha an thok kha thi tena religious training anan chantir slash you're going to face Jesus one day hey suiku did you train my children to follow me or did you smash them and slap them with religious stuff but chen lo sut lai ni kan ya mo
จุมีค่าเจียงเตียนจังเททากันจำมันตูลกันมาเตบาวสตาร์ดีกันตัวตูลกันนุนนาจุมีค่าจุลาเลยวิจารณ์เรื่องเราสันเดียกันราตรียิสุคริสต์ตั้งท่าไปกันมันซิมดาเราเทสต์มีซิมดิ่งมันเนลล์อาศัยจุเลนัวเจียงทุกเบียกันรักเลย there's no more ครับจนเบียกันรักมันไปนอนเราหนึ่ง unless they realize Jesus Christ point to Jesus Christ น่าจะเบียกินตามีพอลิมอมินุงซานาฮักจะกระดามินุงสอมสุด60-70% เบียกินร้านนอนเรานาฮักพอลิเมอร์ขนาดจะมีหลักเจ้าเวกพอลิสิเบียกินตามี30% พอลค่ะ research ตัวนาฮัก30% location เจียงรองเบียกินร้าอันรัวปิตัมส่วนค่ะเบียกินร้านนอนเราเจียงรอเบียกินร้าเจียงรออันคอมไลท์ทิสเลนเจียงรอทิสเลน they have Jesus personally Jesus Christ came as to sit and take I have Jesus in my life. Jesus is my God, my Savior. Jesus Christ run them to see, kapathian see. I live for Christ. Imitate. Jim is number one. Point number one. So now Sunday school nan zirmi polkan. Teen ANC Sunday school and graduate lana. Do you teach them about Jesus? The rest is secondary. Salvation. Jimmy, come on, focus about. Pray to God. Tlajamu. Boypa kazimi nahak poli. รุ่นดำนักอัฐิตุนสินาคลาสมุจนะเฟียงเต็นปกติรุ่นดำมันซีมาสลาวที่กันนั้นเฟียงตั้งทุกปีนั้นจะมีหลักมั้งจิมีขันรุ่นดำมันซีลาวสเลนรุ่นดำนักค่ะอัชันเตอร์เราจะนันลักจานันลักที่อันนั้นเลี้ยงมาอัชันเตนนันลักเกี่ยวกับกลุ่มซันเดย์สคูลรุ่นดำนักกันสิระตูลจูสินรุ่นดำอัศซีเจ้าหนุค่ะ for what we live on this planet is to share about salvation ที่มีนั่นจะตูล two things salvation Christ Jesus, salvation, and mission. Three things. Kaka, the whole thing the school packet. Our main focus then he loading to be more. The other contents most students point to Jesus Christ. Joseph students point to Jesus Christ. Jonah point to Jesus Christ. Kamika, then salvation. And then Srundam Sijaw Nuka, where we live on this planet. Education, good character is about representing Christ. Like cripple attack and mission controlling team then that's the way God walks through us. Bible sunga kan temika. Tharami kan tin kan ichun lai mi tam pichun fra nak ramara kan sidiga. We love testimony kan sim tam because all mo. Motor thar kan lei kan lung oh tuk motor ka hol jam soy. So na tuan ka ngai ka lung oh tuk nu pi thate ka nga pasal fat nga in thar kan lei so tlong admission ka nga athakau lungo tu kan simning skos lo motia more than anything else the true testimony is Christ saved me I am alive now and then I bring other people to Christ. Wow, I got opportunity to share about Christ, to bring people to Christ. If you want to become a leader until you lead somebody to Christ, you never become a leader. Clara ma roi tu mitu minungka Jesus Christ na roi si nan Sunday school Jesus Christ na roi Jesus Christ dung klun ta to ring ya chun nan marau rika Jesus dung klun ta nan situl I can share my testimony rundam kasi Christian kanong mission na tuan tu kasi I am on mission, life on mission, life with purpose, life with eternal purpose kan sitimika nan nunna thanan samne fiang ten fiang falsinan teding katapi. This is what I do. Kanula pain field ronslo church pon field ronslo is God who assigned me to teach his children. But here falpo is it thing to work pens nan man fiang katapi misimo. It's God who chooses you and he will finish the work. All right, zaten tuition taimazitin sunu komwa tiven patien tu le zit tu tanan sina nan tan pegro patien tu solo bramse tlakan cham taring mo boy pa kan lungoi tuition chana Sunday school zit tu poltla an ma te tlong kai line hatuan pha thon leitu na antul mi tampi in sangkla laka nom nung chending tampi laka narong boli ka ran suwa zit tu singin anzom na mo ma nang na the saki boy pa nangin film nak run pe hayala damnak chanalung honak thon na hakte bol na khoi tu narong bol tu tha ser sem tu le na dung tu tha ser sem tu sten na boy pathason per ham hayo jeng kim pluna thunei tu nang ma rian dingin le kanun na kan hlan mi in chawlan saki nang mai ser semi nang mai in mangin naram ka zai ti tu na minung pol ser sem tu le khoi tu tha ring sok tu kan sina dinga dung tu tha patwa tu na ne na khoi tu le
menung tampi karzai sin sin ter tu kan sinania damen choyu rama discriminate tlagan zaman patien amen